Jadi malam nyoe, alhamdulillah, terima kasih banyak mak ayah nyang ka neuduek seujenak watée. Malam nyoe tanyoe dalam posisi buleuen Rajab. Lheueh Rajab, Sya'ban, lheueh Sya'ban meusambong Ramadan. Nyoe buleuen Rajab, buleuen nyang sangat mulia. Maknanya, buleuen nyoe kheueh Nabi neuék u langét neujak cok seumbahyang. Meunyoe malam-malam nyang mulia, tujoh malam. Nyang peurtama, malam 27 Rajab. Nyang keudua, malam nisfu Sya'ban. Nyang keulhée, malam Lailatul Qadar. Nyang keupeuet, malam dua uroe raya. Nyang keulimong, malam Asyura. Nyang keunam, malam Jumat. Nyang keutujoh, malam 12 Rabiul Awal. Nyoe peumuda hafai beugét, kareuna nyoe setiap acara-acara lam peuet tahun, tujoh malam nyoe beuneupeugét walaupun seubatas di dalam meunasah dan juga perangkat-perangkat desa. Malam teuleubeh nyang peurtama, malam 27 Rajab. Nyoe dikeue. Nyang keudua, malam nisfu Sya'ban. Nyoe juga dikeue. Nyang keulhée, malam Lailatul Qadar. Nyoe juga dikeue. Nyang keupeuet, malam Asyura, nyan juga dikeue. Nyang keulimong, malam dua uroe raya. Nyang keunam, malam Jumat. Nyang keutujoh, malam 12 Rabiul Awal, nyan tujoh malam. Jadi, eunteuk bak malam 12 Rabiul Awal, tanyoe ramé-ramé tapeugét acara Maulid. Cuma bak malam nisfu Sya'ban, nyan juga malam teuleubeh. Meunyoe mungken malam Jumat, setiap malam Jumat lakukan ibadah beuleubeh daripada malam-malam nyang laén. Bék peusama malam Jumat ngon malam Hameh. Bék peusama malam Jumat ngon malam Sabtu. Kareuna malam Jumat nyan Sayyidul Ayyam, panghulée sigala malam, panghulée sigala uroe. Meunyoe ureuëng watée tamong malam Jumat, óh tamong malam-malam teuleubeh, hana leubeh ibadah, nyan ciri-ciri manusia udeb dalam bahaya. Óh tamong malam-malam teuleubeh hana leubeh ibadat, nyan ciri-ciri manusia udeb dalam bahaya. Teungku Imum setiap malam Jumat neubuka zikir di meunasah di masjid, neuajak masyarakat seumayang Maghrib bersama, lheueh nyan buka zikir-zikir supaya meunyan beda malam Jumat ngon malam laén. Jadi, meunyoe malam Jumat hana tatem ibadah, malam-malam laén leubeh lom hana ibadah. Malam Jumat kan malam istimewa, nyan. Malam, meunyoe tato malam Senin. Senin, uroe Senin, uroe geupeujeuet buleuen ngon bintang. Nyoe uroe Senin. Buleuen bintang sifeuet jih jak-jak. Berarti meunyoe uroe Senin, gét untuk musafir. Gét untuk jak meukat, uroe Senin gét, kareuna uroe jak-jak. Jadi, bék teuk uroe Senin kan jak jak-jak meugampông-gampông. Maksud jak-jak nyoe musafir. Musafir uroe Senin gét. Jak meukat uroe Senin gét. Uroe Selasa, uroe geupeujeuet binatang Selasa. Jadi, meunyoe tanyoe nak seumeulih, nak beubekam, donor darah, uroe Selasa lagak. Kareuna uroe geupeujeuet binatang. Uroe Rabu, uroe geupeujeuet laôt ngon krueng. Geupeujeuet laôt, geupeujeuet krueng uroe Rabu. Jadi, meunyoe uroe nak jieb ubat, uroe Rabu gét, jieb ubat. Teungku sakét ka uroe Sabtu. Tapreh uroe Rabu, trép that tajieb. Maksud jih nyoe jieb ubat kon kareuna ka brat sakét. Jieb ubat nyoe kareuna untuk berjaga-jaga. Nyoe uroe Rabu. Uroe Hameh, uroe geupeujeuet syeuruga ngon neuraka, uroe Hameh. Uroe geupeujeuet syeuruga, uroe geupeujeuet neuraka, uroe Hameh. Jadi, meunyoe uroe Hameh, gét mandum manusia beurhajat keu syeuruga, bandum manusia peureulée beujiôh ngon neuraka. Jadi, uroe Hameh nyan gét untuk uroe beurhajat. Meuseu jak lakée-lakée mutang breueh bak teutangga, uroe Hameh jak bagaih ibi. Jak lakée mutang péng bak gob, uroe Hameh jak bagaih ibi. Ha, nyang peumuda-peumuda jak lakée dara barô, uroe Hameh jak, insya Allah bagaih item. Ha, uroe Hameh nyan uroe beurhajat geukheun. Uroe Jumaat, uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa, uroe Jumaat. Dan uroe Jumaat, uroe geupeunikah Adam ngon Hawa. Jadi, uroe Jumaat nyan uroe ibadah. Jadi, hana jak u blang, hana jak u glé uroe Jumaat, uroe ibadah. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng Meukah, uroe Jumaat ureuëng nyan pre keureuja. Ha, uroe Minggu, uroe Ahad ureuëng nyan keureuja. Tanyoe kon uroe Ahad pre, uroe Jumaat jak. Seubeunarnya uroe Jumaat nyan uroe ibadat nyan, u glé bék jak, u laôt bék jak, khusus uroe ibadat uroe Jumaat. Karena uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa, uroe geupeunikah Adam ngon Hawa. Meunyoe neuk meunikah gét uroe Jumaat. Nah, jadi ka cocok, uroe Hameh jak lakée, uroe Jumaat nikah ju. Jadi hana treb meuleueng. Nyoe tunangan sithon ilée. Ka gadôh dara barô meutuho taiba. Ha, jibée treb-treb that. Ha, berkhitbah, bertunangan dalam agama boleh. Ha, cuma beu-ék tajaga tata cara syariat dalam agama kiban. Alheuh nyan uroe Sabtu, uroe keunong tipu Bani Israel. Uroe Sabtu nyan lagak untuk tanyoe jak lét rusa, jak lét lapoh, karena nyan uroe berburu, uroe Sabtu. Alheuh nyan uroe Ahad, uroe Ahad uroe geupeujeuet bumoe. Uroe Ahad uroe geupeujeuet bumoe. Maka meunyoe nak leutak batu peurtama, jak peugét rumoh, peugét keudè, ikat pondasi, nyan uroe Ahad gét. Jadi meunyoe jak peugét rumoh, kueh pondasi peurtama nyan uroe Ahad leutak batu peurtama. Karena uroe Ahad uroe geupeujeuet bumoe. Nah, meunyoe geureulôh bumoe, teujadi uroe Jumaat. Ya, uroe Jumaat uroe kiamat. Teuma entah Jumaat kapan, wallahu alam. Asai ka tiba Jumaat nyan, seulaén manusia takot. Ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe, ék kiamat malam nyoe. Asai tamong Jumaat nyan takot. Nah, dari ka padum uroe? Lapan uroe. Jadi nyang lôn bicarakan bunoe, uroe Jumaat nyoe uroe Sayyidul Ayyam, panghulée segala uroe, panghulée segala malam. Ayah-ayah, abang-abang, uroe Jumaat bék neutinggai Jumaat. Sinyak na cara, Teungku, bék karu bacut. Ha, Teungku peuseungab ya. Aneuk miet hana iteupeue, na mantong aneuk miet. Ha, cuman tapeuseungab itanyoe. Jumaat, ayah, abang leubeh mulia bék neutinggaikan. Lhée goe Jumaat tinggai meuturot-turot. Lhée goe Jumaat meuturot-turot tinggai hana seubab. Nyan geucab munafék lé Allah lam maté. Lhée uroe Jumaat tinggai meuturot-turot geucab munafék lé Allah lam até. Makanya ureuëng agam dak jeuet uroe Jumaat bék neutinggai Jumaat. Keucuali memang ka trok seubab-seubab nyang jeuet keu udhur Jumaat. Kareuna setibanya Jumaat, na meunara putéh di bawah aras, meunara putéh di bawah aras. Asai tamong watée Jumaat, geubeudôh malaikat geuazan, geuék teuh meunara geuazan. Nyoe nyang lôn kisah nyoe ata keujadian di langét uroe Jumaat. Kon di bumoe, di langét. Jadi, geubeudôh malaikat geuék di ateueh meunara putéh geuazan. Lheueh geuazan uroe Jumaat nyan, neubeudôh sidroe malaikat teuk geuék ateueh mimbar, kana na mimbar, geubaca khutbah. Lheueh neubaca khutbah lé sidroe malaikat, neubeudôh sidroe malaikat teuk jeuet keu imum. Imum. Alian geubeudôh malaikat peunghuni langét mandum jeuet keu makmum. Beurati sidroe azan, sidroe khatib, sidroe imum laén jeuet keu makmum setiap Jumat. Seuleusai ibadat malaikat di langét, neukheun lé malaikat nyang azan, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada azan, lôn hadiahkan keu muazin-muazin nyang azan uroe Jumat." Beurati muazin uroe Jumat lheueh dapat pahala droe, meudapat hadiah pahala malaikat di langét. Neukheun lé malaikat nyang jeuet keu khatib, nyang baca khutbah, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada khatib, lôn hadiahkan keu khatib-khatib nyang na di bumoe." Jadi, nyang baca khutbah uroe Jumat, nyan na hadiah pahala lom bak malaikat di langét. Neukheun malaikat nyang jeuet keu imum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang lôn dapatkan daripada imum, lôn hadiahkan keu imum-imum nyang na di bumoe." Imum juga dapat hadiah pahala. Alian kheun malaikat nyang jeuet keu makmum uroe Jumat, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala nyang kamoe dapatkan daripada makmum, kamoe hadiahkan keu makmum-makmum nyang na jak Jumat." Maka, uroe Jumat nyoe silapeh pahala droe, nyang keudua hadiah pahala bak malaikat dari langét. Meunyoe pahala dari malaikat nyoe hana ragu dan bimbang, kareuna malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Buet gobnyan ibadat-ibadat tok. Cuma ibadat-ibadat saja, hana laén buet. Cuma geuhadiah teuh pahala geutanyoe, cukup alangkah bahagia dan seunangnya tanyoe uroe Jumat. Alheuh nyan ureueng agam nyang ka neutém jak Jumat uroe Jumat, bék neuteubiet dilée lheueh saleuem. Pakon? Neubaca istighfar lhée goe. Allahumma antas salam. Teuseurah, pokoknya zikir. Abéh zikir neubaca Fatihah tujoh goe. Hana lôn peugah keulebihan, panjang that keulebihan. Lôn peugah amalan mantong, Fatihah tujoh goe. Tapi bék Fatihah that tok, bék Fatihah, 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 Fatihah. Dari bismillah sampai waladhdallin. Tujoh goe baca, tujoh goe. Abéh neubaca tujoh goe nyan, neubaca seulaweuet beuna meu-80 goe. Ha, abéh neubaca seulaweuet 80 goe, kadang na neumeudoa-meudoa, alheuh nyan neubaca bak akhé neunak woe Jumat. Neubaca peuet boh baréh teuk. Peue tabaca? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Oh nan baca. Ulang meudua goe ulang, soe nyang tem baca nyan tiep-tiep seuleusai salat, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam Islam. Soe nyang baca nyan tiep-tiep seuleusai salat, peu keu ureueng inong ataupun ureueng agam, leubeh-leubeh uroe Jumat. Nyang keujeuet uroe Jumat beutabaca nyan peuet boh baréh. Dua boh bait. Ya ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Baca peuet boh bait. Nyan uroe Jumat. Nyan uroe-uroe nyang teuleubeh. Nyang keudua, man mata yaumal jum'ah, soe nyang meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, rafa'a anhu adzabal qabri, geuangkat azeueb kubu lé Allah. Nyan malam istimewa nyan, kon malam biasa nyan. Walaupun geutanom uroe Satu, uroe teusuet nyawöng geukalon. Meunyoe meuninggai uroe Jumat, adakala malam Jumat, nyoe geuangkat aneuëk kubu, insya Allah. Ha, keujeuet malam Jumat nyan malam pilihan. Soe nyang maté malam nyan paih mulia, gét that. Ha, tanyoe maté uroe Ahad. Uroe Jumat nyang talakée beumeuninggai. Hana meusoe-soe nyan, ureuëng teupiléh. Ya, ureuëng teupiléh. Meunyoe ka meunan neupeugah teungku, Jumat nyoe keuneuk sijép Baygon ju keudeh. Bék, nyan kon, nyan paksa maté. Ha, nyoe nyang ka troh ajai uroe Jumat mulia. Aleuh nyan abéh Jumat, barô itamong malam buleuen Rajab, nyoe buleuen nyoe. Nyoe buleuen nyoe baca doa Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Maladôm bak laloe baca, iwoe keunoe pajoh bu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyan doa pajoh bu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Saboh teuk buleuen nyoe lôn baca. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Baca uroe 70, malam 70. Meunyoe maté tanyoe, singoh han jiseuntoh badan lé apui nuraka. Nyoe khusos amalan buleuen Rajab. Teungku, lôn baca Sya'ban jeuet, jeuet ka laén lom. Nyoe buleuen nyoe, Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Beungoh 70, malam 70. Soe nyang meuninggai han jiseuntoh badan lé apui nuraka. Nyan amalan buleuen Rajab. Alheuh nyan buleuen nyoe lom. Buleuen nyoe na keujadian nyang luar biasa, yaitu keujadian Nabi neuék u langét. Subhana, tabaca bunoe lé gurée bunoe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladzi, Maha Suci Allah memperjalankan hamba-Nya dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha. Nyoe meunyoe bicara Isra Mi'raj kon bicara akai, bicara mukjizat. Meunyoe bicara akai, hai patéh lé akai. Peue hai patéh lé akai, Teungku? Perjalanan Nabi dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha kureueng 12 jeuem. Kiban geujak? Meunyoe perjalanan biasa, Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, dari Mekah, Palestin, 40 uroe jak. Dari Mekah, Palestin, 40 uroe jak ngon kuda, ngon unta. Mekah, Palestin, ngon unta, 40 uroe jak. Dari Palestin, Sidratul Muntaha, nyan membutuhkan waktu miliaran hari. Miliaran hari butuh waktu. Tapi Nabi jak Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, kureueng 12 jeuem. Kiban geujak? Nyoe kon bicara akai, bicara mukjizat. Geujok nyoe bicara akai hai patéh. Pulo makai dah napah, brat lom hai patéh. Ha, geujok nyoe mukjizat, mukjizat. Nabi neukeundarai saboh binatang nyang bernama Burak. Burak neupeurkirakan lé ahli sejarah Keuceupatan burak plueng 5,5 triliun per detik kilometer. Nyan keuceupatan burak plueng. Dari Meukah, Palestin, cepat that iplueng burak. Sehingga neuék Nabi keudeh u langét deungon malaikat Jibril, sigohlom Nabi ék u langét, awai Nabi neubeulah dada. Inan kheueh teujadi operasi peurtama, geubeulah dada lé malaikat Jibril, geuplah dada Nabi dari inoe uyueb, sehingga operasi hana beudarah dan hana beukas neuplah. Bukan Nabi kuto até, bukan. Hikmah Nabi geubeulah dada geubasoh deungon ié Zamzam, hikmah bagi umat, sigohlom salat geuyue peugleh até lé. Nabi sigohlom geuék u langét geubeulah dada lé Jibril. Lé geubeulah dada geupasoe hikmah dan geutôb balek hana beukas operasi dan hana beudarah, seutitik pun hana beudarah. Lheueh nyan barô Nabi beurangkat meunuju keu langét. Nyoe geukheun Isra, peurjalanan bumoe, Mi'raj, peurjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Ya, makanya sigohlom salat, umat nyoe geuyue peugleh até. Peugleh até ilée. Kheun Imam Al-Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj orang mukmin. Tanyoe tasalat, lheueh tasalat langsong geupeuék u langét lé malaikat. Nyoe watée geupeuék u langét, ék leupah tujoh lapéh langét salat tanyoe, nyoe keuh nyoe nyang tapeugah malam nyoe. Bék tasalat-salat na ka taleupah. Nah, nyang keujeuet Nabi, sigohlom Nabi teumbus langét sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh lapéh langét teumbus, sehingga sampai lepas daripada langét ketujoh, Sidratul Muntaha. Nabi hana meusaboh langét nyang meutheun. Watée neuék Nabi deungon malaikat, tok-tok pintoe langét, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Brah geubuka langét peurtama. Geuék lom meurumpok langét keudua. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keudua. Neuék lom, tok-tok lom langét, langét keulhée. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Nabi Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keulhée. Langét keupeuet. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keupeuet. Geuék lom. Tok-tok lom langét. "Soe di luwa?" Langét keulimong. "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Geubuka langét keulimong. Langét keunam, tok-tok lom. "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keunam. Neuék lom, langét keutujôh. Tok-tok lom, "Soe di luwa?" "Lôn Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad, kekasih Allah." Buka langét keutujôh. Tujôh lapéh langét hana meutheun Nabi. Karena Nabi khalqa wa khuluqa, ureuëng lagak luwa dalam, hana meutheun langét. Nyoe keuh nyoe hikmah bagi umat. Sigohlom peuék amalan teumbus langét keutujôh, geuyue peugleh até lé. Nyoe keuh nyoe hikmah Nabi geubeulah dada. Kon Nabi kuto até, bukan. Lheueh nyan keuh kheun Imam Al-Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat nyoe mi'raj ureuëng mukmin. Tanyoe ma ayah lheueh salat. Salat Maghrib, salat Isya, salat Suboh, salat Luhur, salat Asar, kan limong boh watée salat. Lheueh tasalat, alheuh nyan tapuasa buleuen Ramadhan, taboh zakeuet, tatrok zakeuet, tajak haji kana na mampu, tajak umrah kana na mampu, tameuseudeukah salah kadar harta nyang ka geubi lé Po. Pokoknya taibadat tatem. Tatem ibadat, lheueh taibadat geucok amalan lé malaikat geupeuék u langét. Na nyang neupeugah neupeuék amalan lheueh suboh ngon lheueh asa. Neupeuék amalan lom uroe Senin ngon uroe Hamèh. Uroe Hamèh nyan uroe teubuka pintoe syeuruga, maka sunat puasa. Ya, geupeuék amalan lheueh suboh ngon lheueh asa. Geucok amalan geupeuék malaikat. Trok langét peurtama geutok-tok. "Soe di luwa?" Kheun malaikat langét peurtama, na peunjaga. "Lôn malaikat." "Malaikat peue?" "Malaikat intat amalan." "Amalan soe po?" Amalan fulan bin fulan, amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan haji, amalan seudeukah, amalan, banyak-banyak amalan, luar biasa amalan banyak. Kheun malaikat langét pertama, "Han lôn buka pintoe langét. Han lôn buka pintoe langét. Cok amalan jih, rhom ateueh muka jih. Lemparkan di atas wajahnya, lemparkan di atas wajahnya. Tidak ulôn buka pintoe langét." Kareuna si peulaku ibadat nyan na peunyakét ghadab bak jih. Nyang keujeuet ureuëng nyang na teusimpan peunyakét ghadab bak diri tanyoe, nyan amalan langét peurtama phon han teumbus. Berarti geucok amalan, geulemparkan ateueh muka tanyoe. Nyang keujeuet pakon taibadat-ibadat na muka hai tem teuplôh. Nyang keu nyan na taroe keunong lom. Ya, ipo bak sot lom. Ha. Maka peunyakét-peunyakét ghadab hilangkan. Bék na peunyakét ghadab. Marah, bék marah keu gob. Kaya gob bék benci, carang gob bék benci. Gob bloe moto bék benci, gob bloe bék benci, walaupun banyak méuh bék benci. Pakon? Nyang bi mandum nyan buet Allah. Gob luwah lampôh sawét bék benci, gob luwah ipeugöt rumoh bék benci, gob bloe moto bék benci, gob bloe Honda bék benci. Pakon? Mandum nyan buet Allah. Nyoe tanyoe bak duek hana mupuem, meukurek keudroe. Krak, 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 imèn até. Igoe ipuwoe kulkas, tanyoe ka ibloe lom. Akhirnya igoe ibloe moto barô lé pané péng, pané péng. Kadang nyang bloe moto nyan kon geubloe cash, kadang geubloe kredit. Maka jih watèe geuklakson kon tit, iteubiet kridik, kridik su. Nyang tabenci keupeue? Makanya bék beungéh-beungéh keu gob. Gob kadang na jabatan, na pangkat, kadang gob kaya, kadang gob na peungusaha, bék beungéh. Kadang-kadang tanyoe geubi gasien lé Allah lagèe nyoe leubeh seunang. Ureueng kaya mantong le hana pajoh bu. Ceuneuk ureueng kaya hana pajoh bu dong? Hana nampak pajoh, inoe hat teungoh seutèl bon aneuk buah, teungoh bayeue gaji aneuk buah. Meukunoe hana nampak jak. Ya kan? Kana na jabatan, kana na hartawan, hana rumpok jak ibadat. Hana meurumpok jak ceuramah, hana meurumpok ikot pengajian, sibuk teungoh uroh-uroh jabatan, sibuk teungoh uroh hartawan, sibuk banyak kesibukan. Tapi tanyoe gob ureueng kaya mubu hana rumpok pajoh. Itanyoe jabatan han, harta tan, sapeue tan, bu siuroe tujoh goe. Peue jeuet tujoh goe, Teungku? Tujoh pat khauri. Ban beungoh ka khauri peucicam aneuk miet gob ilèe ka sigoe bu. Poh 11 ka jak lom pajoh khauri ka bu lom. Alian lheueh luho ka na khauri neujoh ka bu lom. Alian seupôt ka na lom khauri ka bu lom. Lheueh meugreb ka jak samadiah ka bu lom. Watèe woe puwoe bu lom. Nyan jabatan han, kaya han, sapeue tan, bu tujoh goe. Nyang na jabatan mubu meurumpok pajoh. Nyo kan? Alèh nyan tanyoe gasien-gasien lagèe nyoe geubi lé Po lé nyoe seunang. Ginjal sehat, jantong sehat, paru-paru sehat. Nyo kan? Taék becak dari gampông troh keudéh luwa aman, itintok-tintok lé becak meusapeue tan. Di ureueng kaya, Alphard geuék sakét lam keuieng. Yum moto Alphard saboh M leubèh yum, tapi hana jeuet. Watèe peuék lé aneuk, neuék aju, oh, aju sakét keuieng lom. Mangkiban cara nyoe ka mita moto teuhah likot. Peuéh barô jeuet bah. Tanyoe nyang gasien-gasien ateueh becak saboh keuchik teutajak hana teupeu-teupeu. Hal nyan tatot kuéh beungoh-beungoh, tatot goreng-gorengan keu sinyak beungoh-beungoh. Icok lé aneuk miet pajoh-pajoh teungoh iplueng-plueng rhot di tanoh sampôh-sampôh pajoh lom hana teupeu-teupeu. Padahai ka lheueh rhot di tanoh ka peuet goe ka meugulé-gulé di tanoh. Icok pajoh lom hana peue-peue. Di ureueng kaya watèe rhot, "Bèk cok lé, bèk cok lé, bèk cok lé, kuman-kuman, banyak kuman." Hai, gobnyan sabab le péng na peue bloe, tengok tan péng sampôh tangan na ju. Makanya aman geubi lagèe nyoe lé Po, syukur that-that. Beuet rumpok jak, seumayang meurumpok, nyang keujeuet bèk na teusimpan peunyakét ghadab, beungèh keu gob. Ya, peulom taduek-duek binéh rumoh ureuëng kaya, beuseunang duek binéh rumoh ureuëng kaya. Ya, ureuëng kaya peugét pageue, kapré pageue tanyoe siblah. Ha, ureuëng kaya bloe boh drien, hana itamong aneuëk, ét bée na itamong lam rumoh tanyoe. Bée beungéh-beungéh keu ureuëng. Ya, meunan. Ha? Bék na peunyakét ghadab, takot geutulak amalan langét pertama. Oh, alhamdulillah, Teungku, tawoe nyoe taubah peunyakét nyan, alhamdulillah. Langét keudua? Bang geupeuék amalan lé malaikat trok-trok langét keudua. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan bin fulin, amalan fulan binti fulin, amalan salat, puasa, zakeuet, haji, seudeukah dan sebagainya. Banyak amalan nyoe, banyak, banyak. Keu malaikat langét keudua, han lôn buka. Han lôn buka langét keudua, cok amalan jih, lemparkan di ateueh wajah jih lom. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét sombong bak jih. Nyang keujeuet nyang sombong-sombong, nyan geutulak amalan bak langét nyang keudua. Nyang keujeuet punca keusombongan tanyoe nyang na beureumasalah. Meunyoe geutuléh lam kitab, seubab-seubab sombong manusia nyoe nam boh seubab. Nyoe cit tatu nam boh seubab, ék na keunong tanyoe, nyoe na keunong ka geutawoe taubah mandum teuh. Nyang peurtama, seubab sombong manusia kareuna cantik dan tampan, nyan seubab phon. Asai ka tari bacut, ka meurai. Nyan cit kambong laju nyan. Cit hana peue lé nyan, na tajak bak khauri ateueh-ateueh gob hana eu lé. Ulôn ék moto-moto agak meuwah bacut, teubiet lam moto awai teubiet ulée petu ngon ulée ureuëng. Nyan ka cit ka peutimang laju nyan, sabab mieng geutari, bibi geulagak, idong geumancong, cit paih laju nyan, keu gob hana yum lé nyan. Sabab tari. Tapi ingat, tari nyan eumpeuen ulat di lam kubu. Nah? Meunyoe tari leubeh tari Nabi Muhammad, tari 100, 50 keu Nabi Muhammad, 50 bagi dua, 25 keu Nabi Yusuf, 25 bagi lom. Bagi keu meuruwa bacut, keu paé bacut, keu ceurapée bacut, ha? Koh keu cangguek bacut. Ha, barô koh tanyoe. Nyoe tari tanyoe ka lheueh koh ngon paé. Mandum noe tari, ha, tadong ngon paé, embong maté embong. Ka jih bék dak sombong droe kon tari that. Meunan cit tanyoe-tanyoe ureuëng inong, tari tanyoe ka na beudak. Meunyoe gadôh beudak, meurok nyan ju. Nyan ban. Makanya bék sombong-sombong. Yang penyebab sombong pertama cantik tampan. Dua, sebab sombong manusia yang kedua karena na harta. Nyang sombong. Asai ka na harta bacut, ka mulai. Gob-gob hana yum lé. Nyang keulhée seubab sombong ureuëng kareuna na jabatan. Asai ka na pangkat bacut, ka hana yum lé gob. Ha, nyan cit brat aju nyan. Asai ka na jabatan, ka na pangkat, nyan, oh ma, ya Allah, keumang aju punyueng. Dilée ma ayah, sidroe ureuëng kaya peungusaha lom, dobel. Aleuh kaya, peungusaha, raja. Oh ya Allah, harta, beurgeulimang harta. Oh seupôt, raja nyoe jamé ngon guda. Ék guda, jamé dalam jalan. Dikawal, dikawal lé aneuk buah. Hai raja kan dikawal. Jak bak jalan. Watée geujak su guda, krik, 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 su tapak guda. Karena raja kan pengusaha, kon bajée kon berlian dum. Bak geujak-jak bak jalan, dub nan peungawal rapat, teumbus sidroe ureuëng gasien. Tiba-tiba teudong aju ikeue gobnyan, ikeue raja ngon unta, ngon guda. Ureuëng gasien nyan geudong, gobnyan ngon unta, ngon guda. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geubi saleuem ateueh raja nyan. Han jaweueb. Geubi keudua, "Assalamualaikum." Han jaweueb. Peue po sombong. Ureuëng gasien nyan geubeuet lom, "Assalamualaikum." Han jaweueb. Meugeu-eu han. Geubeudôh ureuëng gasien, geujak bak guda, geutarek bak takue guda, grah geutarek. Kheun raja nyan, nyang peungusaha raya nyan, "Hai, peuleueh. Peuleueh guda lôn. Peue hana muphom? Lôn raja. Lôn peungusaha. Peuleueh, aneuk buah. Peue kuseupôt bak awak nyoe?" Ureuëng gasien nyan geudong, geu-eu teuh raja nyan. "Watée tatham eu keunoe lom. Peue lheueh guda lôn?" Asyik-asyik. "Ai, peue peureulée?" "Seudeukah." "Nyoe peureulée seudeukah, u kantô jak, bék bak jalan malée gob-gob." Hana muphom bacut. "Pinah, minah, minah dikeue guda lôn." Geumat ju taloe. "Ai, nyan jaroe kon gleh that, minah." Kheun ureuëng gasien nyan, "Lôn na hajat ngon droeneuh." "Peue hajat?" "Nyoe peureulée seudeukah keudeh jak, bék bak jalan gob keunoe jak." "Lôn hana peureulée seudeukah." "Peue cit?" "Na sipeue-peue lôn neubisik bak punyueng droeneuh." "Peue?" "Neutikui nyak jeuet lôn bisik, kareuna droeneuh ateueh lôn diyueb, neutikui nyak lôn bisik." Hana meujeulaih lé. "Peue teuma?" Geutikui teuk. "Ha, ci bisik ju peue?" "Lôn malaikat maut. Lôn malaikat maut. Lôn peurupa droe keu ureuëng gasien. Lôn neukalon keuangkuhan droeneuh. Angkuh that droeneuh. Sombong that droeneuh. Barô nyan neumiliki jabatan. Barô nyan neumiliki hartawan. Peue tanpa teurasa Maliki Yaumiddin, raja pada hari kemudian Allah Subhanahu wa Taala, sombong that droeneuh, angkuh that droeneuh." Geukheun lé raja nyan teuguda, "Kam kot-kot. Neubidin siat jeuet, jak woe u kantô jeuet. Jak peugah bak aneuëk buah lôn, jak peugah bak peurumoh lôn, lôn ka meurumpok ngon droeneuh, neubidin siat jeuet." Kheun malaikat maut, "Han jeuet. Han jeuet. Neubi lé, kuak woe siat, kuak peugah bak peurumoh lôn, kuak peugah bak aneuëk buah lôn, lôn ka meurumpok ngon droeneuh, neubidin siat jeuet." "Han jeuet." Geutarek nyawöng ateueh guda. Ateueh guda tarek nyawöng, meugroe-groe ateueh guda, rhot bak aki guda rhot. Geubeudôh malaikat jak aju. Bak geujak-jak meurumpok ureuëng sidroe teuk. Di ureuëng sidroe teuk nyan gobnyan meusurban. Meusurban, bajée putéh lagak, geujak bak jalan. Meurumpok ureuëng nyan. "Assalamualaikum," bi saleuem. "Waalaikumsalam. Neudong ilée." "Göt. Peue seudeukah?" "Lôn hana péng." "Kon, pane lakée seudeukah lôn." Hana geuturi soe nyan. "Neudong lé." "Peue?" "Lôn na sipeue-peue lôn neuk sah bak punyueng droeneuh." "Gét, peue teuma?" "Neubi keunoe punyueng jak lôn bisik." Geukheun teuk, "Lôn malaikat Izrail, lôn malaikat maut." "Alhamdulillah, ya Allah. Nyoe keuh nyoe nyang lôn rindu-rindukan, nyoe nyang lôn harab-harabkan. Walaupun ho nyang lôn jak teutap meurumpok ngon ureuëng nyoe. Nyoe keuh nyang lôn impi-impikan. Alhamdulillah, ureuëng nyoe ka meurumpok, alhamdulillah." Kheun malaikat maut, "Na peureulée woe rumoh, jak peugah bak peurumoh?" "Lôn hana peureulée woe lé." "Kon jak peugah ilée bak peurumoh, jak peugah bak keuluwarga, ka meurumpok ngon lôn, na peureulée woe?" "Hana peureulée woe. Lôn pingin bertemu dengan Allah, lôn pingin bertemu dengan Allah." Geutarek ju nyawöng sira geudong, inan meuninggai. Nyan beda, ureuëng saleh geuyue woe han geutem. Ureuëng salah geulakée woe han geubi. Nyang kinan bék tapeucangklak droe kareuna na harta dan jabatan. Meunyoe meurumpok malaikat maut beurangkasoe jeuet. Uroe nyoe jeuet pangkat meususon, tapi preh nyoe meurumpok malaikat maut, hana pat peugah ba. Hana pat peugah ba. Hayeue that Fir'aun maté, hayeue that Karun, Karun maté, hayeue that Haman maté, maka bék tapeuhayeue droe deungon harta dan jabatan. Nyan, berarti sabab sombong nyang keupeuet, kareuna na harta dan jabatan. Nyang keulimong, nyang keupeuet, sabab sombong manusia kareuna na ilmu. Nyan sombong. Asai ka na iéleumé bacut, ka meulai. Nyang ka keumang punyueng yue. Nyang gob-gob hana yue meulai. Nyang na ureuëng baca khutbah agak-agak ubit bacut ka meunoe yue. Hana jeulaih. Hana jeulaih gob, droe brat jeulaih nyan. Nyang peunyakét rayeuk nyan. Maka jih hanjeuet na dasar sombong bak Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet. Kon beuet, seumeubeuet 20 ribée thon. Kana sombong, keubalek nan. Dasar Azazil jeuet keu Iblas. Iblasa, Iblih. Makanya bék sombong-sombong nyang na iéleumé. Nyang taingat-ingat meunoe pih tanyoe. Boh peue tasombong droe teuh. Ulama, kitab geukarang hana sombong. Ya kan? Hai kitab geukarang hana sombong. Itanyoe kitab ulama tabaca kok bisa sombong. Agak aneh. Nyang pih tabaca salah paréh. Meutuléh daripada, tabaca darah padé. Simalam beungoh hana nampak surah nyan. Meutuléh kumbang, baca kambing. Kiban tapeusombong droe deungon ulama, mangka aneh. Makanya nyang na-na iéleumé bék sombong-sombong. Seumeubeuet laju meunurot keumampuan. Ladôm mampu Quran, peubeuet Quran. Ladôm mampu kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Ladôm mampu kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Ladôm mampu peurunoe rukon, peurunoe rukon. Ladôm mampu peurunoe dalaé, peurunoe dalaé. Peue-peue nyang mampu peurunoe gob. Bék tameusombong-sombong. Nyoe tem meurumpok, hana jeulaih. Hana Teungku Jawoe, Teungku Jawoe. Di Teungku jih pih keunoe hana apa, kitab teulah bari ujan. Bék meunan, maka jih nyang malém-malém sombong yo teuh. Maka jih nyang malém-malém sombong nyoe deukot jeuet keu cucoe Iblih dia. Bék sombong-sombong. Nah, tapi insya Allah hana. Ha? Aman nyoe peugah huköm mantong. Mudah-mudahan tanyoe hana sombong-sombong. Alheuh nyan seubab sombong lom nyang keulimong. Seubab sombong ureuëng nyang keulimong, kareuna na ibadah nyang sombong. Asai ka na ibadah bacut, ka mulai. Nyoe uroe teuk puasa. Nyoe watée jak taraweh, jok HP bak aneuk miet. Nyak, ci peutoe siat deungon rukuk beuh. Plak peutoe, cok peutoe, peuék bak status. Tuléh lom lagi salat taraweh bareng. Padahai tok dua boh rakaat seumayang. Asai ka na ibadah bacut ka sombong. Meunyoe leupah umrah, teungoh tawaf video call. Teungoh keulileng Ka'bah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Allahu Akbar. Ureuëng mantong di Meukah, poto ka iwoe gampông. Ah, malam na ibadat bacut ceurita bak gob, ah, beungoh. Ilôn beuklam ka kira aju, kan hana teungeut-teungeut ka kira aju. Hana nyang kubaca Yasin, hana nyang Yasin kubaca Waqiah, kusambong surat Kahfi. Hana nyang kuseumayang lom, kuseumayang sunat, sunat hajat, hana nyang kuseumayang sunat witir. Hana nyang kumaté ratéb, kuzikir sampai seulaweuet ka kira aju. Kok le kira bak gob? Di ureuëng deungoe neupeugah ju lé eunteuk takira lom. Ka kira, paih jai ceurita. Nyan meunyoe na ibadat bacut, ka mulai sombong. Lé peue tanyoe? Nyan tanpa tarasa, peulom ibadat-ibadat haji, ibadat umrah. Kadang ayah na leupah umrah, kadang ka meudua goe. Leupah keu lhée goe. Watée tawoe tanyoe umrah, ka na teutangga geujak kunjong tanyoe. Jih meunoe, meunyoe jak kunjong ureuëng woe-woe musafir, bék jak keu uroe phon. Uroe phon jok keu aneuëk peurumoh. Uroe keudua jok keu keuluwarga. Uroe keulhée jok keu ureuëng gampông. Bék uroe phon geuwoe ka meucunggok tanyoe. Duek binéh ureuëng woe umrah. Di aneuëk gobnyan ka rindu keu mak, ka rindu keu yah, ka padum uroe ka rindu. Paih aneuëk jak bak ayah, ka na tanyoe. Ka keu idong, iji bak pintoe, ka beutôi pintoe ureuëng. Maka uroe phon jok keu aneuëk dan istri. Kadang ureuëng nyan ka treb ka rindu, geupah geuwoe bah geuduek-duek lé siat. Aneuëk manyak bah ék-ék ateueh kok geusiat ilée. Hah? Bah ék-ék lam lumueng ilée siuroe nyan. Uroe keudua, baru jok keuluwarga, kakak beuradik, peugah-peugah haba, jép ié zam-zam. Uroe keulhée baru jak tanyoe ureuëng gampông. Jadi, watée tajak tanyoe keunan bak rumoh ureuëng woe umrah, ureuëng woe haji, kadang haji ka lhée goe ka geujak. Paih trok tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Engku Haji?" "Nyoe, tapi yo, göt." "Ah, taduek, taduek, göt." "Ah, na ié zam-zam, Engku Haji?" "Alhamdulillah, na, insya Allah, na, na." Geuhôi ju peurumoh. "He." Nah, biasa sikalai kawen, he. Nyoe gohlom kawen ka nyoe adek, abang, abi, umi. Nyoe gohlom kawen. Nyang ka lheueh kawen hak heuek bak dapu. Ai, peue wajéb? Taboh ie keu jamé nyoe, ie man zam-zam. Ah, jeuet, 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 jeuet. Ah, hai, keunoe tajak ilée, geuhôi keudua geuh. Peue nan, Teungku? Ka nyoe taboh ie. Taboh ie keu jamé nyoe kan, keu cangkir nyang lôn jak keudua, bah. Keu cangkir nyang lôn jak keudua. Geupeudeungoe bak jamé. Leupah peurumoh jak bak dapu, jamé roh tanyong. Teungku Haji ka lheueh goe u Tanoh Suci? Alhamdulillah, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ka lheueh goe, ka lheueh goe, insya Allah, insya Allah. Nyan pahala haji ban lheueh goe meusineuk tadi tinggai. Pakon? Karena sombong. Jak peuleumah, man cara peugah haji lheueh goe carông. Lika-liku rot cangkir hom peugah. Ma meunyoe geupeugah langsong ka hana mangat. Ah, nan teupeu, lôn ka lheueh goe. Maka gura dak hi. Cara peugah rot cangkir. Ah, dia meunyoe ureueng sombong le cara peugah. Lagèe tanyoe tawoe inoe teukeun singoh ka ceurita bak gob. Hai peue ka neupeu ah. Itu lé tangga, ah, hana bah peue neupeu ah. Beuklam kon batée keuh. Kuwoe ceuramah kan. Ha, jadi, itu ta miong saboh. Ha, miong, nyoe ubé raya miong itam. Ha, ha, lé nyan ada kibar, rak bintéh itam mong ju dalam. Teukeujot lôn, lôn cok HP, lôn rom awak, lôn soh wateuh. Ha, ka beukah HP iPhone. Ha, nyang peureulèe peugah bak gobnyan na HP iPhone. Man cara peugah rot miong. Ma miong nyan ho, peue ho ka itamong dalam. Itamong dalam ka keudeh geuwoe ayah namiet teukeujot nyan geucok gob nyang po geuhok maju meukeunong teuh kacamata. Nyang peureulèe peugah rumoh gobnyan na moto. Ha. Teuma miong nyan ho ya pane na ka itamong lam kama. Ka jiplueng-plueng lam kama ka habéh beukah spring bed. Nyang peureulèe peugah rumoh gobnyan na spring bed. Teuma miong nyan hai jak peue jak ka jiplueng-plueng masa rumoh ka iék nyoe ka igrok di kulkas, ka isipak komputer. Nyang peureulèe peugah rumoh gobnyan na komputer. Teuma miong nyan ho pane na hani teubiet ka jiplueng-plueng masa rumoh han. Aneuk jiwoe aneuk miet. Alah kiban jih teukeujot jih meugah Honda ka reubah Honda. Honda Warrior. Nah, nyang peureulèe peugah rumoh nyan na Honda Warrior. Meuhai Honda nyan trok 50 juta. Teuma mieng ho, pane ka jiplueng dapu. Trok bak dapu ka jigrok-grok meusaboh nyan rak-rak ka habéh reubah piréng-piréng ka habéh hanco. Nah, alèh nyan meuho nyan, pane rak likot na teuha jeunla saboh. Nyan geura jeunla nyan grok. Jigrok keudeh luwa, keudeh lam kulam reunang. Ah, nyang peureulèe peugah rumoh nyan na kulam reunang. Ma mieng nyan ho, ka igrok lam kulam, ka maté. Maté mi habéh ceurita. Nyang peureulèe geuneuk peugah bak gob, asoe rumoh gobnyan. Cuma cara peugah licik rot miong cara peugah. Meunyoe geuatô saboh-saboh bak ureueng ka hi that jih nyan. Cuma cara peugah nyang keu nyan peunyakét sombong. Asai ka na ibadat bacut, ka peugah-peugah bak gob. Bèk ceurita-ceurita ibadat bak gob. Nyan, nyang keunam, sebab-sebab sombong. Yang pertama, karena cantik dan tampan, kedua karena na harta, keulhèe karena na jabatan, keupeuet karena na ibadah, keulimong karena na ileumèe, nyang keunam karena banyak kawan nyang sombong. Asai ka lheueh ngon, ka mulai, ka keumang punyueng. Nyan sebab-sebab sombong. Jadi, nyang geutulak amalan langèt keudua karena na, maka jih pinah peunyakét nyan, bèk geutulak amalan. Langèt keulhèe, geucok amalan geupeuék lé malaikat u langèt, geutok-tok pintoe langèt. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan bin fulin, amalan fulan binti fulin, amalan seumayang, puasa, zakeuet, haji, seudeukah dan sebagainya. Banyak amalan. Kheun malaikat langèt keulhèe, han lôn buka pintoe langèt. Cok amalan jih lemparkan ateueh muka jih. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét bak jih, peunyakét dengki. Geujeuet meunyoe ureueng na teusimpan dengki, geutulak amalan langèt keulhèe. Nyang geukheun dengki, beurati tanyoe hana seunang di ateueh leubeh ureueng laén, nyan dengki. Ha, nyan peunyakét dengki. Ah, alhamdulillah, Teungku, peunyakét nyan tapinah. Lagèe keupeuet. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan soe po? Amalan fulan binti fulan. Amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan haji, amalan seudeukah. Banyak amalan. Kheun malaikat lagèe keupeuet, han lôn buka pintoe langèt. Cok amalan jih, lemparkan teumuka jih keudeh. Karena si peulaku ibadat nyan na peunyakét riya. Berarti peunyakét riya geutulak amalan lagèe keupeuet. Langèt keulimong, geubeudôh malaikat geucok amalan geubri langèt keulimong. Soe di luwa? Lôn malaikat intat amalan. Amalan si fulan bin fulan, amalan fulan binti fulan, amalan seumayang, puasa, zakeuet, haji. Cok amalan lemparkan teu wajah jih. Han lôn buka langèt keulimong, karena si peulaku ibadat nyan jih hana rasa sayang sesama manusia. Ureueng nyang hana rasa sayang keu sesama makhluk Allah, nyoe geutulak amalan langèt keunam. Hati-hati peunyakét nyan. Jangankan keu manusia, binatang payah sayang, binatang. Binatang payah sayang. Dubnoe kaum pernah-pernah neubloe saka neuplè keu sidom. Peue uroe na pernah neubloe saka siteungoh kilo neuplè taloe pageue keu sidom, na pernah? Hana. Nyang na cit minyeuk lampu neuplè. Baygon plè. Oko ya Allah. Dubna ka hana gaséh sayang keu makhluk Allah. Tanpa terasa sidom tapoh-poh sidom lam rumoh. Tasomprot Baygon, tasomprot minyeuk-minyeuk, maté sidom dum-dum na dosa. Sidom soe nan sidom? Soe nan sidom? Sidom basa Aceh, semut basa Melayu. Munzirah nan. Munzirah, makna munzirah saling mengingatkan. Geujeuet sidom na teuh jak-jak keu meucukéh-cukéh. Ipeugah bak ngon ni. Sunat takubah kuweh iyup ranjang, kan? Ipeugah bak ngon. Iyup ranjang na boh lu, iyup ranjang na boh lu, iyup ranjang na boh lu. Nyang bunoe saboh gai sidom, sijeuem peunoh teuh boh lu. Alèh pané laén sidom, memang peugah-peugah awak nyan. Nyan sifeuet sidom. Geutanyoe teuh tacok BLT, sidroe tajak, meubagok hana peugah. Berarti leubeh parah tanyoe ngon sidom lom. Geujeuet sidom bèk neupoh-poh sidom, neusayang keu sidom, bèk neuilanya-lanya. Karena sidom nyan makhluk Allah. Manok bèk poh-poh manok, peue mantong binatang bèk tailanya-ilanya. Man la yarham la yurham. Hana tasayang keu nyang laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Sayang sesama makhluk. Bèk meubeungèh-beungèh, bèk meunci-beunci, bèk tameufitnah-fitnah. Karena tasayang keu ureueng laén, sama juga geutanyoe akan tasayang keudroe teuh. Ya, berarti meunyoe ureueng hana sayang keu ureueng laén, nyoe pun geutulak amalan singoh watèe geupeuék lé Allah u langèt. Maka nyoe keuh penyebab tanyoe amalan pakon han geutueng, karena nyoe tersimpan penyakit-penyakit dalam dada. Maka hilangkanlah penyakit nyan. Nyoe kelebihan salat. Alèh nyan mak, ayah, teungku sekalian, tanyoe seulama udép geubi kawan lé Allah lhèe droe kawan seulama udép. Nyang peurtama, kawan nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté, harta. Nyang keudua, nyang peungon tanyoe dari maté sampai u kubu, keuluwarga. Nyang keulhèe, nyang peungon tanyoe dari kubu sampai geutiyup sangkalkala, nyan amal keubaikan. Seulama udép lhèe droe ngon, dua nyang woe balek, sidroe nyang jak sajan. Nyang peurtama, nyang peungon tanyoe dari sakét sampai maté, harta. Le harta, ipeungon tanyoe jiôh. Dit harta, ipeungon tanyoe ék posyandu. Sakét, ék posyandu ipeungon. Na harta bacut, ipeungon trok u Banda. Na harta bacut teuk, ipeungon trok u Medan. Na harta bacut teuk, ipeungon trok u Peneng. Na harta bacut teuk, ipeungon sampai trok u luwa nanggroe. Le harta jiôh ipeungon. Óh trok keudeh luwa nanggroe, meuninggai. Ikheun lé harta, "Wahai saheb lôn, wahai po lôn, gata ka mita lôn dari beungoh sampai seupôt, malah malam-malam ka cari lôn, tinggai seumbahyang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai zikir, tinggai seulaweuet, tinggai ibadat bak ka cari-cari lôn. Lôn seutia keu kah. Óh teusot nyawöng, seulamat tinggai, seulamat jalan, wahai saheb lôn, nyan kheun harta. Geujeuet dak tateumita that pih harta seutia geutanyoe ék teusot nyawöng. Meuka hana harta nyang jak duek lam kubu ka hana. Nyang keu nyan ék nan seutia, beurangkaban jeuet tamita ék nan seutia. Icok lé ngon keudua, dari teusot nyawöng sampoe puwoe gampông, troh gampông iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, itanom, troh bak kubu, lheueh itôb kubu, dikheun lé keuluwarga, "Wahai ayah, wahai ibu, wahai anak, wahai istri, wahai suami, ulôn lôn seutia keu droen éh teupi kubu. Barokon neusayang keu lôn, ho nyang lôn lakée jak neubah. Malam beuet lôn lakée pajoh bakso, neuintat lôn bak bakso neupré beuet. Alheuh nyan, droeneuh hana tem jak seumayang kareuna bak neujaga lôn, bak neukeumiet lôn, bak neusayang keu lôn, tapi lôn seutia keu droeneuh ék teupi kubu. Seulamat tinggai, seulamat jalan." Ka iwoe. Peurumoh diwoe, harta diwoe, lakoe diwoe, habéh woe mandum. Dari kubu sampoe geutiup sangkakala, nyang keu nyan amal keubaikan. Cuma bak dubnoe ka umu teuh, lhée droe ngon, nyang paleng le tameungon ngon teuh. Peue nyang woe balek, peue nyang jak sajan. Nyan, droe-droe peugah ngon. Kiban droe peugah dah. Hai dubnoe ka umu ka teutimang-timang keudroe teuh. Hai meunyoe kumita harta Teungku dari beungoh sampoe seupôt. Tapi meunyoe kujak beuet sang hana. Alheuh nyan takeu seumayang lagée haba nyan cit nyang na. Sang le tinggai. Ha, nyan ka jeulaih seumiké. Nyoe nyang peungon tanyoe. Makanya, watée tanyoe sakét, ipeungon lé keuluwarga, lé harta. Tanyoe maté, ipeungon lé keuluwarga. Tanyoe lam kubu, ipeungon lé amal keubaikan. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Imam Al-Ghazali, limong peukara gob cok. Nyang peurtama, harta dicok, geucok, nyawöng geucok lé malaikat. Nyang keudua, harta dicok lé waréh. Nyang keulhée, asoe dipajoh lé ulat. Nyang keupeuet, tuleueng dipajoh lé tanoh. Nyang keulimong, amalan dicok lé gob. Nyang peurtama, nyang geucok lé gob, nyawöng geucok lé malaikat. Nyang keudua, harta dicok lé waréh. Nyang keulhée, asoe dipajoh lé ulat. Nyang keupeuet, tuleueng dipajoh lé tanoh. Nyang keulimong, amalan dicok lé gob. Limong macam gob cok habéh mandum. Nyang keujeuet dak taudeb lam donya nyoe, dak tatumpok-tumpok, tatamon-tamon, teutap milék gob. Angén sigoe saho, mata uroe sigoe saho, beungoh teurumoh tanyoe, seupôt teurumoh gob. Uroe nyoe moto tanyoe, singoh moto gob. Uroe nyoe peurumoh tanyoe, singoh peurumoh gob. Uroe nyoe lakoe tanyoe, singoh lakoe gob. Uroe nyoe sawét tanyoe, singoh sawét gob. Watée tanyoe ka maté, teutap icok lé gob. Oh Teungku, han lôn bi, ék mungken tawoe lam kubu tajok trok sawét lom. Tajak ubak sawét, gapeuh lé idong inong mikat. Alheuh tapo boh sawét, tamé bak toke sawét, toke-toke iblueng. Ah, mungken. Makanya nyoe dak neutamon-tamon, neutumpok-tumpok, tinggai keunangan. Nyang sawét nyan akan nidong bak sot, tapi tanyoe akan tinggai keunangan, harta dicok lé waréh. Nyang cukôp sakét tipeue. Tanyoe nyang tamon-tamon harta, dari beungoh sampoe seupôt tatumpok-tumpok harta banyak berlimpah, seudeukah han tabi, umrah han tajak, haji han tajak, tatamon-tamon. Oh ya Allah, kriet subhanallah. Trok ureuëng taseudeukah han geubi. Seudeukah bacut. Lôn lakée meu'ah. Lôn buet awak lakée, lôn buet awak tulak. Dub nan harta peukah han geujok seudeukah. Dek keunan ureuëng seudeukah, seudeukah bacut. Göt, göt. Jok ju, mana udah? Empat. Nyang keu nyan nyang tinggai, nyang keu nyan nyang tinggai. Aci neueu lé. Taudeb 40 thon kah. Tapajoh siuroe bu leubeh kureueng saboh plôk susu, takheun sidroe-droe. Nyang ka lheueh takoh mandum ju. Padum ton ka u likot moh? Padum ton ka likot moh sidroe-droe ureuëng? Nyan meunyoe tacok nyan nyang ka meuton nyan ka jeuet keu baja, tacok taboh bak campli, maté campli. Han jeuet keu buet baja manusia, maté campli seu-uem. Tapi meunyoe baja leumo, baja keubeue, baja kaméng, jeuet tapeuduek bak campli, tapi baja manusia han jeuet keu buet, dub nan ka u likot moh nyang ka tapajoh, peujeuet seudeukah kriet. Ureuëng seudeukah meutamah gét akai, nyang brok-brok akai beu le seudeukah. Dilée seujarah lam kitab, sidroe sayed cukôp brok akai. Sayed nyan berarti tuan. Na lamiet saboh lam rumoh. Hana meurdehka-meurdehka paih treb. Saboh uroe meuhôi teuk, "Hai lamiet, noe jak ilée." "Peue tuan?" "Nyoe pat péng 4 dirham, kajak keudeh u keudè kabeulanja siat." "Göt." "Bèk trép kawoe." "Göt." Cukôp brok akai. "Bèk göt-göt, nyoe trép kawoe ka eu bah." "Göt." Icok péng 4 dirham di lamiet, ijak ju keudè. Troh keudeh u keudè, ka tan teuhah keudè. Mandum teutôp. Nyang na ureuëng sidroe teuduek bak pangku keudè, bak pangku ikeue. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Oh ya, ya beulanja, pajan na teuhah keudè?" "Uroe nyoe keudè tôp mandum." "Peujeuet tôp?" "Beuet meuseujid, beuet. Na nyang seumeubeuet Syekh Pulan, Habib Pulan. Meunyoe gobnyan seumeubeuet, nyoe ureuëng mandum tôp keudè jak beuet." Ka keuh geuduek ateueh sayed, lamiet nyan iduek bak keudè preh teuhah. Teungoh iduek-duek tinggai. Halah peue taduek inoe. Tajak keudeh meuseujid, taikot beuet nan cit manfaat. Peue taduek inoe, tapreh han meujan teuhah. Ibeudôh lamiet nyan mijak ateueh meuseujid. Nyang péng lam jaroe jih 4 dirham jak beulanja. Enteuk woe beuet ka teuhah tameuloe. Trok keudeh meuseujid, ureuëng teungoh beuet. Beuet ramé ureuëng beuet. Di jikôt beuet. Ka keuh lheueh tôp beuet. Ka lheueh dumpeue-dumpeue, ibeudôh aneuk manyak sidroe, iék ateueh mimbar seumeubeuet. Ateueh bak gurée seumeubeuet. Syekh bak gurée seumeubeuet. Ibeudôh aneuk manyak nyan iék ateueh, seudeukah bacut. Ilakée seudeukah bak ureuëng seumeubeuet. Geutameuhôb ilakée jih. Di teungku nyan, di syekh nyan hana roh geumé péng. "Oh ku, ya Allah, aneuk meutuwah, hana roh meupeuék péng aneuk meutuwah. Boh, duek, duek ilée, duek ilée, duek ilée." Iduek ateueh aneuk manyak nyan, geubeuet pengumuman. Pengumuman seluruh jamaah beuet, soe nyang na mudah raseuki, neuseudeukah keu aneuk manyak nyoe. Soe nyang tem seudeukah, lôn meudoa lhée boh doa. Soe nyang tem seudeukah keu aneuk manyak nyoe, lôn meudoa lhée boh doa. Lamiet bunoe. Ideungoe jih. Soe nyang tem seudeukah geumeudoa lhée boh doa. Iplueng laju jih lam kawan. Iplueng laju keunoe iék ateueh mimbar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu soe lôn seudeukah?" "Keu aneuk manyak nyoe." Icok ju péng nyan. Nyoe pat seudeukah. Nyang péng gob. Ka lheueh jok péng 4 dirham. Alhamdulillah, keu aneuk manyak nyan. Ha, lôn jak woe, göt woe ju. Di lamiet bunoe ngon ka hana lé péng jih. Ka iduek jih, ka iduek jih teuma. Geukheun lé syekh nyan lé gurée, lé Habib. "Ah, peue na lom?" "Kan lôn preh doa lôn." "Peue doa?" "Hai, singoh neupeugah soe nyang tem seudeukah, neumeudoa lhée boh." Teuma, neumeudoa lé, lôn yakin lôn meunyoe doa, neumeudoa di droen, geuamin lé ureuëng beuet, Allah geukabulkan, kareuna nyoe ureuëng teungoh beuet. Maka jih lôn bunoe kok seudeukah laju, yakin that-that doa geutueng. Peue doa lôn doa? Nyang peutama, neumeudoa lôn nyoe lamiet. Neumeudoa lôn beumeurdehka. Nyang keudua neumeudoa sayed lôn. Kok brok akai, neumeudoa brok akai bacut. Nyang keulhée, nyan seudeukah ata kujok bunoe, nyan péng ngon nyang jak beulanja. Neumeudoa that beumudah raseuki, bék kubayeue péng ngon nyan. Ka di syekh, meudoa teuk. Geumeudoa, geumeudoa, geuamin lé ureuëng beuet. Lheueh meudoa nyan, reuhok muka-muka, lheueh teulheueh, ijin kayue ka hana lé péng beulanja. Ka kiwoe ju jih. Troh keudeh u rumoh, sayed, tuan bunoe, ka meuwék-wék rumoh. Hai dari beungoh jak hana iwoe-woe. Iwoe pih seupôt. Ka seupôt iwoe hana ipoh sapeue lom. Iwoe ju ngoh, ngoh, ngoh di rumoh. Trok u rumoh sayek ka muwét-wét. Oh ma kah. Kuyue beulanja dari bunoe beungoh sampai inoe hat kawoe lom ka puwoe tan sapeue. Pép, pép. Kheun lamiet, "Tuan, saba ilée, saba ilée. Hanjeuet meunan nyoe, deungoe ilée." "Peue deungoe ka bunoe kajak? Péng lôn ho kamé." "Saba, saba, saba. Duek ilée, duek ilée." "Peue saba-saba, péng ho kamé?" "Duek ilée ubah, bék lé meunan. Beuteunang tanyoe bacut." "Peue teunang-teunang, péng lôn ho kamé?" "Bunoe beungoh, kujak u keudè jak beulanja. Neujak beulanja. Bunoe keudè teutôp. Ureueng jak beuet mandum, hana that keudè meusaboh pun. Ureueng jak beuet dum taát, ka lagèe droen duek nyan rumoh." Kheun geuh nyan lé phon. Teuma, hai peue teuma na ureueng sidroe na péng kuat duek ngon nyan lom, ka kujak meuseujid, wai keu beuet. Teuma, hai lheueh nyan ka lheueh tôp beuet. Di syekh nyan gurèe meunoe Habib geupeugah pengumuman, na neuk miet ék lakèe seudeukah, nyang hana mè péng. Nyang keuh geupeugah pengumuman, soe na mè péng seudeukah, geuseudeukah, geumeudoa lhèe boh. Teuma, péng lôn ka kujok u jih. Teuma, hai sabab geupeugah hai teungku nyang geumeudoa lhèe boh doa. Peue doa ka meudoa? Nyang peurtama kumeudoa, lôn beumeurdehka. Kheun Said, kah ka meurdehka. Langsong meurdehka ikeue jih ju, kah ka meurdehka. Nyang keudua peue ka meudoa? Nyang keudua kumeudoa, droen beugöt akai ju. Nyang salah beugöt akai nyan, ka hana brôk akai kulét. Nyang keulhèe peue ka meudoa? Nyang keulhèe kumeudoa beumudah raseuki, sabab péng nyang droeneuh jok ka kuseudeukah keu aneuk yatim jih meunoe. Seunyum Said nyan. Geubeudôh Said, geutamong lam kama, geutarek péng 40 dirham teuk. Geucok péng 40 dirham, nyoe pat péng. Kah ka meurdehka, cok péng nyoe puwoe jeuet keu modal. Nyang 4 dirham teuk hana payah bayeue lé. Nyan keuleubehan seudeukah. Nyan péng gob lom. Makanya dum péng gob dum nan keumuliaan, apalagi péng droe. Man teungku kamoe ureueng inong ék jeuet meucok péng lam dompet lakoe kamoe seudeukah. Nyan bék. Ata ladôm ureueng inong meunoe pih hana mandum. Até lakoe jak manoe bak mon, geutamong lam kama, geusalop dompet. Nyoe ho meusaho oi ju. Lakoe teungoh manoe, geumubuet ju geutarek ju lhèe ôn geusak ju ho lam jeuet. Lakoe lheueh manoe tamong lam kama, tamong lam kama lheueh sampoe ôk mandum pakèk bajèe-bajèe ka lheueh leungkap dumpu-dumpu, cok dompet pasoe lam nyoe. Rupanya péng sawét gob. Hana bileueng-bileueng lé hareuta gob ju. Troh keudéh u keudè. Ah, kiban, Bang? Peugah ié tu, tu. Gèt. Ai, Wan, keunoe kajak lé. Wan, nampak péng kah? Padum péng, ah? Nyoe bang péng droeneuh 4 dum blaih 16 juta. Gèt, bileueng-bileueng tu. Bang, han sép 300. Bèk bang ngon kon, hana kumat lom péng nyan, ada jok lé bunoe toke. Hai bang, beutôi 300 han sép, bileueng tu. Peuma nyang keu, pat karot nyoe teuma. Kacok nyoe jih lé, kacok nyoe lé, kuwoe wak seutôt lé. Peue karot lam kama bunoe, peue ka kumat lé luweue. Woe teulakoe seutôt-seutôt lam kama salop teumpat-teumpat, ka tarumpok. Yuk-yuk panteue lôn rumpok. Dah ka habéh luweue-luweue geusintong ka habéh balek-balek tarumpok. Hei peurumoh, hek. Aheuek lom. Peue? Na ta-eu péng lam kama nyoe 300? Hana kunyai lôn. Kon péng gob nyoe. Hana ku lôn. Asai gada-gada péng, keunoe ju. Asai gada-gada péng, dudoe lé gob. Kamoe teuma. Entang gob rumoh ka cocok péng. Adak pih ma ku ureueng gasien, yah ku ureueng gasien. Hana peunah dong cocok ata gob. Droen na tagada-gada péng, dudoe lé lôn. Tagada-gada péng, dudoe lé lôn. Kadang geusoe ka neujok. Neupeugah lôn cok, sabe-sabe neupeugah lôn cok. Entah deungoe gob, deungoe gob, entah tanyoe cocok péng di rumoh, entah hana péng teuh. Adak bipih hawa ku bajèe, hantom peunah ku cok-cok péng droen, adak lewat-lewat es krim, hana ku cok cit péng droen. Kutem teundeuk ibadah ku cok-cok péng droen. Tapi trok até, sabe-sabe tudoh lôn, sabe-sabe tudoh. Hai, boh peue ka panyang-panyang that ilèe nyang péng 300. Ka iem keudeh hana mampu malèe teunteuk. Kon, na tagada péng tudoh lé gob, tagada péng tudoh lé gob. Lillah ku hana kucok ilôn. Sumpah. Ka hana ka hana iem ju keudeh. Bang péng 300 lôn kutanyong kadang na ka pina. Hana u lôn. Bèk hôi lé lôn nak magun lôn. Kupiah putéh lôn ho. Keupeue kupiah? Jak u meuseujid na. Na kudeungoe sang na geujak Abu Serambi Aceh sang gak seumeubeuet kubaca Yasin sigoe trok kureueng cok péng lôn. Geuseuôt, lôn cok. Ya, bunoe. Nyang bunoe hana meusoe cok, sumpah seurapah hana meusoe cok. Ban tayue beuet Yasin. Ka meusoe cok. Teubeutôi jih ureueng inong jujur pakon nyoe keudeh. Ai na ka eu péng lôn, péng lôn 300. Na, keupeue kacok péng gob? Keubah lom inan. Tak treb bah na ku eu ijô. Hai péng gob ho kamé hana lé ka kubloe daster lhèe boh. Iho bak lhèe limong kujak nyoe. Keupeue kabloe? Am nyoe hana bi, nyang pat daster sôk uroe. Ngon kupeue daster nyoe ho deungon jak. Mam nyoe tanyoe agam sôk daster. Hana lé tanyoe, langsong lam ambulan keudéh u Banda Iba. Tapi ureueng inong sôk luweue tanyoe agam hai peuék ambulan, biyum na mélé. Tanyoe sôk rok ipeugah tanyoe gila. Tapi ureueng inong sôk luweue tanyoe hana ipeugah sapeue. Ha? Sabab tanyoe ureueng agam tergila-gila di taeu. Bukai lé mak. Nyang peureulèe peugah, seudeukah nyoe meutamah geuakai. Nyang keujeuet hareuta nyang kana neuseudeukah keudéh, icok igob teuh meuninggai teuk. Soe nyang seudeukah ié di donya, watèe bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watèe bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajèe di donya, watèe bangkét meurumpok bajèe. Soe nyang seudeukah péng di donya, watèe bangkét meurumpok naungan tampông. Jadi mata uroe ka sijeungkai uroe kiamat. Jadi kana le seudeukah, sehingga na tampông, na naungan. Jadi meunurot péng. Nyoe siribèe, kata-kata tengok. Ikheun peujeuet kata-kata siribèe. Peule seudeukah, 150. Han. Alèh nyan nyang seudeukah bajèe, meurumpok bajèe. Karena tanyoe watèe bangkét teungoh watèe geuyueb sangkakala, watèe bangkét dari kubu teulanjang tanyoe. Hana pakaian, kecuali ureueng nyang na geubi pakaian lé Allah. Berarti Teungku meunyoe teulanjang teungoh teuteumé kalon-kalon. Nyoe. Gohlom neutanyong di droeneuh kali geutanyong lé Aisyah bak Nabi. Kheun Aisyah, "Ya Rasulullah, watèe bangkét teulanjang teungoh, berarti ka kheueh teungoh meukalon-kalon." Neuseuôt lé Nabi, "Ya Aisyah, kiban kalon ureueng teungoh mata meunoe meutangah." Ah, meunoe. Kon sigoe-goe tapeutreun keu nyoe. Kiban hana peutreun meunoe meutangah, teungoh meunoe meutangah. Makanya seudeukah bajèe di donya. Inong seudeukah bajèe inoe, bèk teuka meuninggai. Teuka kali peugafan tanyoe, kali seumanoe peugafan, kali seumayang, kali tanom, ka leupah tanyoe kubu, ngon na teuduek-duek jamèh. Geukheun lé po rumoh, "Kak, bèk lé neuwoe. Neubuka mari neucok bajèe-bajèe saboh-saboh neusôh." Roh ku beutingak ku manyèt teuk. Kan neusôh ju saboh-saboh pat lam mari neupiléh-piléh ju teuh, ha, yo teuh. Kita sôk ingat keujih dah nampu. Makanya neuseudeukah bajèe teungoh udép, neuh nyang iteujeuet sôk gob. Bèk takam meuninggai, icok-icok pih hai sôk. Imè lampôh sawét ngon puya-puya maok. Inoe teungoh udép, mè mak-mak, seudeukah deh, ijok jilubab, jok keu tetangga, ayah-ayah bajèe-bajèe hana sôk lé seudeukah deh. Nyang teungoh pat uma banyak pahala teungoh. Ayah-ayah na mudah rezeki bloe bajèe-bajèe keu aneuk yatim. Na, uroe-uroe raya kumpul péng bloe bajèe keu aneuk yatim. Aneuk muda gampông nyoe kompak, nyoe kompak singoh mita péng, peusaho péng eunteuk beungoh uroe raya. Hôi aneuk yatim jok bajèe. Tapi aneuk yatim la yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek, nyang gohlom balek seutôt nyang aneuk-aneuk jak bak PAUD, bak TK nyan yatim. Gusok ulèe aneuk yatim rak likot ukeue. Ah, meunoe. Ah, meunoe. Rak likot ukeue gusok. Bèk rakeue u likot. Ah, nyoe rakeue u likot nyang mantong mak mantong yah. Nyan rakeue u likot. Meunyoe hana lé yah, rak noe. Ah, keunoe. Teungku na peci aneuk yatim, bèk pinah peci. Ateueh peci gusok. Na jilbab aneuk yatim, ateueh jilbab gusok. Bèk lé pinah peci-peci gob gusok-gusok, péng 2 ribèe. Keuneuk habéh lôn 2 ribèe yo péng. Mungken nyoe han seh. Nyoe ladôm jok seudeukah keu aneuk yatim, poto lom. Kon hanjeuet poto jeuet. Nyang abang-abang watèe woe keudè, bloe martabak, bloe mi bungkôh, puwoe pat rumoh aneuk yatim jok, "Assalamualaikum, salam dek." "Na bang, pat mi bah?" Ha, meunan. Hana payah jiteupeue gob, malaikat ka geucatat. Enteuk ayah-ayah woe, pat-pat nyang woe na péng-péng panen sawét seutôt aneuk yatim, na mudah raseuki, bloe boh-boh manok meusaboh papeuen. Neuk, nampak bah? Alhamdulillah. Neuk, na jak sikula singoh? Nampak péng bah? Alhamdulillah. Nyan santuni aneuk yatim. Nyoe santuni aneuk yatim watèe-watèe malam lagèe nyoe, sithon sigoe. Biasa malam-malam mulod. Aneuk miet sabé tanyong mak, "Mak, pajan mulod lom?" "Pakon neuk?" "Nak amplop." Kapreh lé nyak tho ukeue. Maka jih abang-abang nyang na mudah raseuki bantu aneuk yatim. Bloe bajèe-bajèe keu aneuk yatim. Ha, maksud seudeukah bajèe. Nyang keudua, seudeukah ié, meurumpok ié uroe kiamat. Nyang keupeuet, seudeukah makanan, meurumpok makanan watèe uroe kiamat. Nyan pahala seudeukah. Nyang cukôp sakét lom, tanyoe nyang tumpôk-tumpôk hareuta, watèe meuninggai tanyoe icok lé keuluwarga. Iweuek aju lheueh meuninggai tanyoe iduek jih mandum. Padum mandum hareuta? Sawét na 25 hektar. Ci bagi ju lé. Laén peue lom, na toko di na peuet boh pintoe. Oh, nyan ci buet ju lé. Laén na lom, méuh na pat bak toko méuh na kubah sang bak nyan bak pajak na 100 manyam. Gèt, buet lé. Iweuek di keuluwarga, abéh diweuek. Icok ju méuh ipeubloe, sawét-sawét ipeubloe, langsong keudéh Makkah. Jak umrah. Jak umrah ngon péng tanyoe. Tanyoe watèe kaya hana jak, hana jak. Tanyoe di lam kubu kurupam lé geupeudua. Oke, malaikat. Pam lé geupeudua. Oke, malaikat. Ayo, lé. Keuluwarga, ipèk Meukah. Keulileng lé Ka'bah, "Labbaik Allahumma labbaik." Tawaf keudroe. Péng-péng tanyoe. Tamong syeuruga gob ngon hareuta tanyoe. Udu sakét that. Tanyoe mita-mita tok. Kriet. Tamong, tamong. Keujeuet abang-abang ayah nyang na péng neupeubloe ju neujak umrah keudéh. Peue lom ka tuha-tuha tanyoe beurangkat aju, bèk watèe ka gèt tuha barô beurangkat. Teuta-ék peusawat awai ék tungkang ék ureueng. Pramugari dong bak bintéh peusawat, "Permisi, bu kaca ku." Ikheun pramugari, "Allahu Akbar, ibu nyoe." Cok miwa nyang ka peuduek ateueh kursi. Nyoe peue taloe ka peukab sabuk. Nyan paih po peusawat, bai ék peusawat, oh, ku, kamoe lom inan. Gara-gara geumusu nyan meusaboh peusawat ka abéh yo ureueng. Huh, ka maté lôn. Mi neuiem keudéh nyan, ka maté lôn. Kaya trép, peusawat nyoe kaya trép. Sigoe-goe musu lé lam peusawat, cuaca buruk, pasang sabu, galom peugi. Iji peusawat talakée treun, hana teupat treun. Teukeudi ipeutreun, pat aneuk treun. Peusiteungoh ipo ka peutreun, göt, bah buka aju treun droe nyoe yuk. Makanya neujak aju umrah teungoh mantong sehat. Nyan peugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Hana le péng jak umrah 32 juta ka uku, ya Allah, Meukah meurumpok jak, Madinah meurumpok jak. Hai Teungku, hanjeuet keu rukon umrah, rukon umrah hana payah, rukon jak-jak hana rukon baca. Ma kiban tajak ho ya jak gob keunan jak droeneuh. Rukon umrah peutama niet, keudua tawaf, keulhée sa'i, keupeuet koh ôk, tahallul kheun. Keulimong teurtib kabeh. Niet di Bir Ali, tawaf bak Ka'bah, sa'i Safa Marwah, cukôp koh ôk bék ôk sikureueng lhée neuk lah. Kabeh. Nyan habéh nyang ka tamong hotel ju. Payah na payah rukon umrah. Man bak tawaf ngon kubu takheun, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan pih jeuet. Man ku hana ukheun teupeu jeuet. Jeuet cit. Jak-jak tok ureueng. Keu lagoe hana ukheun teupeu, ureueng buhon. Sah cit. Cuma eunteuk tacôm batée. Meunyoe ka na com batée, ka na lhée boh cara. Meunyoe tawaf deungon guda, kadang hana hanjeuet tacôm, com ngon tungkat, sentuh ngon tungkat, com tungkat. Kadang-kadang eunteuk tawaf tanyoe toe jeuet tacôm ngon bibi. Kadang hana toe ngon batée, kadang jiôh com ngon jaroe. Beuet jaroe ateueh batée, bismillahi Allahu Akbar, com sigoe, beurangkat lé lom, tujoh goe com ka abéh. Nya, meunan, man teungku meunyoe tacôm teungoh tatawaf, takot bateue teuk meubalek keue. Tawaf, tawaf ju ilée bék lé com batée. Eunteuk ka abéh mandum-mandum tagisa tacôm. Sabab soe nyang com batée aswad geupeuampon desya, insya Allah. Ya, sabab nyan batée syeuruga. Ya, eunteuk ladôm na cit geupaksa jak com. Ladôm jih meusak ureuëng hanjeuet sakét até keu gob. Hanjeuet sakét até keu gob trok keudeh. Hanjeuet beungéh-beungéh keu gob. Ya, jak beuleumbot. Ha, ladôm geupaksa cit jak com. Paih geucôm gah masén gob. Pane masén batée rueng gob meucôm. Ha, kong-kong mana na masén batée nyan. Hijir Aswad, soe nyang com mulia. Tapi na saboh, Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Soe nyang hana meurumpok lom raseuki beurangkat umrah haji, hana meurumpok com batée aswad, soe nyang com dho lakoe geubri pahala batée aswad. Ha, raseuki that ureuëng inong. Gohlom meurumpok com nyang jiôh com dan kanai rumoh jih lé. Asai lakoe kai woe iglé, pak aswad droe kai woe pak. Ka peuduek aju bak dho sigoe. Kheun lakoe ka teupeue droe ku itam aswad ka kheun lom. Mana aswad ka itam. Tapi kebanyakan ureuëng inong com dho lakoe teuka meuninggai. Asai ka lheueh geupeugah phan lé Teungku Imum, ka abéh geutôb ka geupeuéh, ka troh ureuëng inong. Aku nak lom, kheun Teungku Imum, "Bék lé, bék lé, bék lé. Reuloh gaphan, bék lé, kaseb, kaseb, reuloh gaphan." Sakét gatuh, Teungku Imum. Hai reuloh gaphan pulom. Ié dong ka teuh manyét. Ié mata ka teuh manyét. Kheun Teungku Imum, "Bék lé, bék lé ka jeuet nyan." Teurakhier Teungku Imum. Kheun Teungku Imum, "Watée udeb lakoe hana jak." Keumanyakan ureuëng inong watée ka meuninggai barô com. Nyang prah pruh, prah pruh keunan bak idong lakoe. Nyan lam idong lakoe kana kapeuh, kai tamong lam idong nyan. Man keupeue hanjeuet com, kon peugah jeuet hanjeuet. Peue na bateue uduk. Ureuëng maté hana surah bateue, nyang surah bateue ureuëng udeb. Meunyoe sidroe com geucom ka bateue, ka cok manyét ka peutamong lam kama ka seumanoe lom. Lheueh seumanoe-seumanoe lheueh peugah phan ka peutamong peuteubiet lom, ka geubeudôh ka geucom lom, ka bateue lom. Peutamong lé lom, monggo com, monggo bateue. Kheun lé manyét, "Hen tamanoe bilé gok lé ureuëng manoe." Hana bateue ureuëng maté, nyang na bateue ureuëng udeb. Makanya bék neucom-com lé, neucom teuh mantong udeb mantong pahala banyak. Nyan, nyan meunyoe peureulée pahala com batée aswad. Tapi meunyoe peureulée pahala haji dan umrah na lom dua boh teuk. Nyoe nyang gohlom leupah-leupah keudeh peubuet nyoe mantong ngon meurumpok pahala. Nyang peurtama, soe nyang seumayang suboh dua rakaat. Lheueh seumayang suboh dua rakaat, bék neupeugah bah donya. Neubeuet jeuet, neumeuzikir jeuet, neuseulaweuet jeuet. Pokok jih neuibadat sampai jiteubiet mata uroe. Nyan pahala haji dan umrah sempurna geubri. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Nyoe insya Allah biasa buleuen puasa ramé ureuëng peubuet. Sabab buleuen puasa ka hana geujak saho. Ka jeuet biasa enteuk buleuen puasa suboh ka udeb masjid kan? Ha, enteuk lheueh nyan ju, bék beudôh-beudôh. Bék peugah bah donya, meuzikir sampai teubiet mata uroe. Tapi beu ikheula biasa u likot, hana geuteubiet-teubiet. Rupanya reudôk. Geu-eu jeuem sigoe ka poh 11, oh, ka lheueh teubiet lom. Makanya beu ikheula. Ha. Nyang pertama. Nyang kedua, nyoe pahala haji dan umrah. Soe nyang ziarah kubu ureuëng syik bak uroe Jumaat, geubri pahala haji dan umrah juga. Uroe Jumaat neujak bak kubu mak, bak kubu ayah, neuziarah kubu beliau, dapat pahala haji dan umrah. Nyang keunan raseuki toe kuburan mak, toe kuburan ayah. Tiep uroe Jumaat tateumé jak. Ureuëng inong lheueh boh bu keu lakoe, lheueh boh ié, lheueh siap keu lakoe teupeu, tueng uduk-uduk, tôb ulée-ulée, jak bak kubu mak. Keu lakoe, nyan ho, nyang umrah. Ka umrah ka likot-likot moh sidroe keuh. Soe nyang jak kubu mak, kubu ayah, geubri pahala haji dan umrah. Nyan, teuma trok bak kubu mak, bak kubu ayah, bi saleuem. Soe mantong meurumpok kubu teutap bi saleuem, nyang bèk kubu ureueng kafé. "Assalamualaikum, Mak." Saleuem geubagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb. Na saleuem hanjeuet jaweueb. Na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem wajéb jaweueb. Saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem hanjeuet tadeungoe jaweueb. Nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Contoh, ulôn bi keu teungku keu mak, "Assalamualaikum." Droen jaweueb, "Waalaikumsalam." 10 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." 20 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." 30 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40 pahala. Ha, lôn yakin tanyoe mandum awak 10. Sai na ureueng bi saleuem, "Assalamualaikum." "Salam, piôh." 10. Nyang le pahala, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Nyan nyang le that pahala. Nyan panyang ju, panyang. Tatrok jamé rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Ya. Ban geubuka pintoe, ka lé jamé ka iwoe. Ipike jamé peue hana ureueng di rumoh. Rupanya pabéh saleuem ilèe. Nyan saleuem wajéb jaweueb. Dua, saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem dalam seumayang. Teungku Imum ka na geubi mikrofon, teuh abéh tasyahud, "Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Bèk geujaweueb saleuem Teungku Imum. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Dua, tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Tabi na pih hanjeuet tadeungoe. Saleuem kuburan. Sai trok kubu, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Pih hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe pih hana jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Trép-trép that goe kajak bak lôn. Nyang pane na silop tinggai gadôh ureueng. Makanya hanjeuet tadeungoe. Trok bak kubu mak, bi saleuem, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Geuduek ju bak ulèe kubu, baca surat-surat Yasin boleh. Nyan jak bak kubu. Soe nyang ziarah kubu mak, kubu ayah uroe Jumat, geubi pahala haji, umrah dan sempurna. Tidua dapat pahala. Nyan boh kai lé. Jadi nyang peureulèe peugah bunoe, harta dicok lé gob. Nyang keudua, nyawöng geucok lé malaikat. Ha, nyawöng. Lôn keumeung tanyong bacut. Nyawöng na lam tuboh? Na nyawöng lam tuboh? Pat iduek? Pat iduek? Hom pokoknya na nunggu. Nyan kan biasa ureueng debat-debat Allah di langèt. Karena sabab nyoe keu buleuen Rajab, Nabi geuék u langèt. Peugah Tuhan geuduek langèt. Sabab Nabi geuék u langèt, berarti Tuhan langèt. Nyan meunyoe nyang peugah Tuhan di langèt, neutanyong bak ureueng peugah nyan, nyawöng pat iduek? Allah wajéb wujud. Allah hana teumpat. Allah hana berbentuk. Meunyoe tapeugah Allah geuduek langèt, berarti ka meuteumpat. Man pat geuduek? Di bawah aras. Ah, ka jeuet. Sigohlom na aras pat geuduek? Soe awai na Allah ngon aras? Soe awai na? Awai na Allah. Meunyoe peugah geuduek di atas aras, sigohlom na aras pat geuduek? Pasti jawaban jih, "Ah, bak teumpat droe, Teungku." Tanyong lom, "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Bak teumpat droe, Teungku." "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Bak teumpat droe, Teungku." "Bak teumpat droe pat geuduek?" "Pokoknya bak teumpat droe, Teungku." Nyang keujeuet meunyoe meudawa-meudawa mé pokoknya, nyan hana jeulaih. Kan sering nyang asai ka bak ujong-ujong pokoknya. Nyan sama lagèe tanyoe pakat ureueng jak u keubon. Ah, jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh drien. Nyan pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh rambot, pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, na boh langsat, pasti. Jak u keubon lôn gak, peubuet, pokoknya kajak ju lé. Nyan na puja. Trok keudeh tanyong, "Pat boh drien?" "Pokoknya." Tijila pokoknya. Kali beurah meunoe bak tanyoe pokok man tanyoe hana muphom jak. Maka jih ureueng meunyoe ka meudawa-dawa mé pokoknya bak ujong nyan hana jeulaih. Allah kan di langét, Allah kan di bumoe, Allah kan di timu, Allah kan di barat, Allah kan di tunong, Allah kan di laôt. Pat cit Allah, ma'ana Allah sajan tanyoe, kon toe zat toe sifeuet. Maka jih Allah wajéb wujud, Allah tidak bertempat. Maka nyawöng na lam tuboh, tapi nyawöng hana teuteumpat iduek. Dum nyawöng hana teuteumpat iduek, bék tanyong-tanyong Allah pat teumpat. Nyang tanyong-tanyong teumpat benda, Allah kon benda. Maka kon benda bék tanyong-tanyong teumpat. Dalam ilmu tauhid, keu Allah bék na peuet boh kalimat keu Allah. Nyang peurtama bék na kalimat aina. Aina, di mana Allah? Nyan bék na. Keudua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Nyan bék na. Keulhée kalimat kam, kam, berapa Allah itu? Nyan bék na. Keupeuet kalimat mata, kapan Allah itu ada? Nyan pun bék na. Berarti peuet boh kalimat bék meungarah keu Allah. Peurtama kalimat aina, keudua kalimat kaifa, keulhée kalimat kam, keupeuet kalimat mata, kapan Allah itu ada? Nyan bék na. Nya, maka jih lôn peugah bunoe nyawöng. Nyawöng na lam badan, tapi hana teumpat iduek. Tapi nyawöng nyoe na masa geucok. Pajan geucok? Bék lé, soe gét geupeugah maté ngon geusöm? Soe gét? Soe gét geupeugah maté ngon geusöm? Soe gét? Geupeugah. Nyoe geupeugah malam nyoe na nyang pucat. Maksud geupeugah oleh geutreun malaikat geupeugah yue rata rumoh, "Kah meuninggai lusa. Kah meuninggai sibuleuen teuk. Kah meuninggai 2 uroe teuk. Kah meuninggai 2 thon teuk. Kah meuninggai eunteuk malam poh 3." Nyang meuninggai poh 3, nyoe hana nyaman lé bak duek. Nyan teuduek takheun, ék martabak. Kacang ék. Kon kuak bloe ilong. Piyek meunan that tahe. Poh 3 meuninggai. Di tapajoh martabak meuhi teumé geuléng han lé. Soe gét geusöm ngon geupeugah? Gét geusöm, meunyoe geupeugah ngeri. Ngeri ngon geupeugah. Takot. Tapi na tapi. Na bak kayée neupeujeuet lé Allah di bawah arasy sibak bak kayée, nan kayée Sajaratul Muttaqin, bak kayée takwa. Sidroe ureuëng saboh ôn, saboh ôn sidroe ureuëng. Siôn-ôn sidroe ureuëng, siôn-ôn sidroe ureuëng. Padum na ureuëng lam donya nyoe nyang keudunan ôn nyoe. Watée ka trok masa teulheueh, teulheuet, teulheueh siôn-ôn teupo nan. Nan tanyoe meulayang-layang rhot lam leumong malaikat. Geucok malaikat nan si fulan, geujok bak Malik Maut. Nyan meunyoe ôn kayée ka teulheueh, di langét ka maté. Di donya mantong meujak-meujak 40 uroe teuk. Meunyoe tahe-tahe that, meunyoe ria-ria that. Nyan tanda ôn kayée ka teulheueh. Nyoe kheun ureuëng jameun, ka rhot roh kheun. Ka roh rhot ôn kayée ka teulheueh. Nan gobnyan ka teulheueh, ka teulheuet bak cabeueng, teupo nan. Nyang keujeuet meunyoe di bumoe mantong udeb, di langét ka geucab maté. Di bumoe meunyoe tahe-tahe that, meunyoe ria-ria that. Adak teuduek bak keudè hana nyaman lé tahe keudroe. Tapi meunoe bék singoh neujak bak keudè na kusok-kusok bak rueng nyoe sang ka hana treb lé. Nyoe ka jeuet ka meudareuteb je boh. Ha, meuri ôn kayée ka teulheueh. Geujok nyan ka iem keudè. Nyoe masalah jih utang nyoe hana ngon bayeue. Hana taturi teuh tahe meuninggai, teuh tahe. Hana péng hana turi. Keujeuet ladôm kan nyoe ka teulheueh ôn kayée haba aneh-aneh. Haba teubiet aneh-aneh, hantom tadeungoe beureukat haba nyan. Nyan, tapi tathèe-thèe na 2 uroe, ka trok umu. Nyan, nyan hana tatusoe, tapi nyan ôn kayée ka teulheueh. Nyawöng nyoe na masa geucok lé malaikat. Cuma geusöm lé Allah lhée boh geusöm. Teumpat, seubab, watée. Nyoe han geupeugah. Teumpat maté, seubab maté, watée maté, han geupeugah. Meunyoe maté yue bak u, barangkaho neujak yue bak u meuninggai. Meunyoe meuninggai bak moto, barangkaho neujak bak moto meuninggai. Han meuleset ia tanyan, barangkali geutuléh. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, duek-duek lam istana Nabi Sulaiman. Teungoh duek-duek muncul ureuëng teudong bak pintoe istana. Neu-eu di ateueh si Nazim nyan. Geupandang, treb geupandang, iji kundok. Iceunggok lé, geu-eu lé, iceunggok lé, geu-eu lé. Na siat gadôh menghilang. Watée menghilang ikheun si Nazim bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah Sulaiman, nyang dong bak pintoe bunoe soe nyan?" "Pakon?" "Ka bunoe geu-eu teuh lôn sabé-sabé. Dudoe meusigoe na geu-eu." "Pakon?" "Ka bunoe ka geu-eu teuh lôn, soe nyan?" Kheun Nabi Sulaiman, "Nyang keunyan nyang peupisah ma ngon aneuëk. Nyang keunyan nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Nyang keunyan nyang peupisah dunia menuju akhirat, nyan keunyan malaikat Izrail. Nyan keunyan malaikat maut." "Hana lé lôn. Hana lé lôn." "Pakon?" "Gobnyan hana buet laén. Gobnyan buet cocok nyawöng ureuëng, hana lé lôn. Ka abéh lôn nyoe." Kheun Nabi Sulaiman, "Hana peue duek jinoe. Bék, bék. Neucok lôn, neusöm, beujiôh. Eunteuk teugeujak, bék na lé lôn inoe." Kheun Nabi Sulaiman, "Duek jinoe hana peue duek." "Bék, bék. Nyang geujak sigoe geucok ju inoe. Maho lôn pinah, neusöm lôn, beujiôh neubah." Nabi Sulaiman na mukjizat angén. Geutungkat kheun Nabi Sulaiman, "Angén, beuet si Nazim." Deungon idin Allah dibeuet lé angén. Ipeupo teuh Bukét Hindi. Pluk, ateueh Bukét Hindi peuduek. Ban dipeuduek, timang binéh Malik Maut. Di sampéng. Bai paléng, nyoe pat neulagoe. Keu malaikat maut, "Inoe keu lôn, lôn preh kah." "Mam non idéh goe. Peubuet keunoe." "Seubeunarnya kah meuninggai teuh bukét nyoe. Watée lôn jak cok nyawöng, kah idéh ka duek. Hanjeuet lôn tarek idéh, sabab meutuléh inoe. Man meunoe, wak kalon-kalon ilée nyang ka kawéh. Meunyoe kiban, hana kiban lé. Ha, tinggai theun mantong." Nyang keujeuet ho lam taplueng, malaikat maut teutap geucari. Meurangkat ho taplueng, lam peuti beusoe tatamong, lam peuti beusoe geujak. Nyang keujeuet na rumoh nyang hana geutamong malaikat. Malaikat rahmat. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na patong. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na asée. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na putôh keuluwarga. Malaikat rahmat han geutamong rumoh durhaka mak ngon ayah. Malaikat rahmat han geutamong rumoh na hareuem. Rumoh na asée han geutamong. Malaikat rahmat. Malaikat maut ada lampung asée gacok. Beda-beda tugaih. Nyoe malaikat maut bentuk nyoe kuat duek lampung asée oh han. Nyoe ka trok masa cok lampung asée gacok. Nyang hana tamong bunoe malaikat rahmat, malaikat pembawa bahagia. Malaikat pembawa seunang, han geutamong meunyoe rumoh meukaleueng sabab. Tapi meunyoe malaikat maut, malaikat mé rezeki, hana pandang sabab nyang teugah ya intat. Nya, nyang keujeuet malaikat maut han silap gak tarék teuh nyang ka jatah maté, malaikat mé rezeki pun han silap teuh nyang jatah gobnyan. Nya meunan. Nyan nyawöng. Alheuh nyan tanyoe watée keuneuk meuninggai, ladôm geubi sakét, ladôm geubi teukeujeuet. Makna teukeujeuet teungoh seuhat-seuhat ka meuninggai. Boleh saja lagée tanyoe-tanyoe teuduek malam nyoe, kadang singoh beungoh ka troh umu. Maka hana teupeu kan? Bèk that peugah nyan, Bu. Ka dak taiyum ka meuninggai cit. Nah, singoh teuk ban woe dari inoe kan mangén. Mangén syop lam keuieng neukheun bak lakoe. Sakét lam lhong. Peue na ka pajoh? Ya na ié teh. Kok dak sakét, neumèk lhong mau sakét. Jeuet keu lakoe preh lé keu mita Honda. Cok Honda, peuék gabu-gabu lom. Kheun bak aneuk, "Peugah-peugah bacut, peugah-peugah bacut." Cit karat laju. Rupanya malaikat maut ka geupreh rumoh sakét. Trok keudeh rumoh sakét, baru peutreun Honda, peuduek teuranjang, keunoe seurukueng. Ka meuninggai. Meunyoe meuninggai teukeujeuet, nyan na dua. Maksud dua, meunyoe meuninggai teukeujeuet dalam taat, cukup lagak. Meunyoe meuninggai teukeujeuet dalam maksiet, nyan nyang binasa. Maksud meunyoe teukeujeuet lagèe nyoe, teungoh sehat-sehat, hana tanda-tanda. Meupok, ya kan? Meupok matok nyan ka teukeujeuet kheun. Hai teungoh sehat-sehat. Meunyoe ureueng ka treb, ka teuéh lam tika nyan, cit ka laén na. Meunyoe ureueng wak-wak meudeh geulong that, treb that nyoe, hana lalok. Nyan ka laén ureuëng sakét. Tapi na tapi, ureuëng nyang sakét geubilée po, hana sineuk duroe nyang meucok bak badan melainkan geucabot desya. Tapi sakét bék ngeuluh. Ureuëng nyang sakét-sakét saba di ateueh sakét geucabot desya lé Allah. Bék ngeuluh. Baca surah Ikhlas teungoh sakét, Qul huwallahu ahad. Baca la ilaha illa anta teungoh sakét, dapat pahala syahid. Ureuëng jak kunjong ureuëng sakét baca Yasin. Ureuëng kunjong ureuëng sakét nyang ramé jak pajoh boh limong gob. Duek binéh sakét cok boh salak saboh. Abéh boh salak ka cok boh limong saboh. Na sikin keupeue ka sép boh pil saboh. Di ureuëng sakét icunggok ka isek lom. Seumajoh binéh ureuëng sakét meukroh. Neujak bak ureuëng sakét neubaca surat Yasin. Adakala surat Ar-Ra'du. Hai Teungku, meuseu tabaca surat Waqiah jeuet. Surat Waqiah mengarahkan keu rezeki. Meunyoe tabbat yada mengarahkan keu angén. Keunan angén, angén badai. Ya Allah, angén bak sawét ipo-po peuleupeuk. Hana nyang kabeh, ya Allah, debu-debu ka ipo, seng ka ipo-po. Nyan duek di rumoh, duek di meulasah, di masjid, baca tabbat yada, baca tabbat yada. Lakée bak Allah, ya Allah, neupeuteutap, neupeuteutap, neupeuteutap. Insya Allah teutap. Karena tabbat yada mengarahkan keu angén. Keu ujeuen, geulanteue, keunan mengarah. Teuma Teungku, surat Ayat Kursi, Ayat Kursi mengarahkan keu Iblih. Tamong lam rumoh kosong, baca Ayat Kursi. Ha? Jak-jak bak jalan malam Jumat, lewat lampôh kuburan, Ayat Kursi. Paih neupaleng timang ateueh ija putéh. Nyang ka langsung, Allahu la ilaha illa huwa. Biasa meunyoe kayée harôh lé. Allahu la ilaha illa huwa. Ka bunoe ka hana lheueh-lheueh. Nyang kheun lom kai mat lôn, kai mat lôn. Keu nikmat ureuëng yö han meugrak lé. Aji beuleu keu Allah ma takhudu, takhudu pu, takhudu. Ikheun lé Iblih, takhudu, takhudu kuhu lam peujuran dah. Makanya, puta, ya? Buka puta bak kena mulung apa? Oh, bintang. Buka. Jadi, yang pertama, Ayat Kursi mengarahkan kepada Iblih. Tabbat yada mengarah ke angén. Alian surat Yasin mengarahkan keu ureuëng maté. Teungku, tawoe rumoh barô peue tabaca? Meunyoe woe rumoh barô ban neupeugét, neubaca surat Al-Baqarah. Dari Alif Lam Mim sampai saboh juz. Duek ju lam rumoh barô baca surat Al-Baqarah. Teuma tawoe rumoh barô peue uroe gét, Teungku? Uroe Senin gét, uroe Hamèh gét. Seubeuna jih mandum uroe gét. Ya, teuma meunyoe uroe Hamèh malam Jumat ju langsung malam mulia. Ya, ban. Alèh nyan meunyoe surat Li ila fi Quraisyin, Li ila fi Quraisyin mengarahkan binatang buas. Tamong-tamong lam mugli baca Li ila fi Quraisyin. Karena bak ujong kana wala fi khauf, takut, nyan mengarahkan ke binatang buas. Saya tamong-tamong lam glé, jak mita-mita peue nyang mita, baca Li ila fi Quraisyin. Teukeudi na binatang-binatang buas, insya Allah, Allah pelihara. Tapi baca beuyakin. Biarlah, nam Li ila fi Quraisyin. Baru meureumpok binatang buas tu. Ya, mana? Jih laén ayat, laén mengarahkan. Nah, nyang lôn keumeung peugah tanyoe, surat Ar-Ra'du, surat Yasin, nyan mengarahkan keu ureuëng teungoh nadak. Peue-peue kheun bak tanyoe, nadak ladek apa? Nadak. Oh, nadak. Berarti sama ngon kamoe Aceh Timur. Nadak. Ureuëng ka teubujur nyan ka teuéh. Nawong ka ék treun. Tapi nyan biasa ureuëng teungoh teuéh geupeuintat, geupeutalkin, nyan na iblih rak uneuen. Teuma tanyoe hana taeu kana iblih makhluk halus. Iduek rak uneuen, rak uneuen ureuëng sakét. Mirip mak, cukup mirip mak. Tapi nyang deuh bak ureuëng sakét, bak tanyoe han deuh. Ipeurupa mak, imeuhôi. Neuk, nyoe mak keuh. Ka sayang keu lôn aneuk. Sikureueng buleuen kukandong, kupeulahé keu aneuk. Ka sayang aneuk keu mak keuh. Bék ka maté ateueh agama Islam aneuk, agama Islam hana beutôi, nyang beutôi agama Yahudi aneuk. Roh meungok, ka abéh. Panyang iblih nyan. Ayah rakwi ya, mirip ayah. Neuk, nyoe yah keuh. Ka patéh yah kah neuk. Kubanten tuleueng kumita nafakah keu kah neuk. Bék ka maté ateueh agama Islam hana beutôi, agama Nasrani nyang beutôi aneuk. Meungok, ka abéh, iblih. Makanya keu geuyue bri Yasin nyak gadôh ata nyan. Alèh nyan na saboh teuk iwét-wét, iputa-puta, imè ie lam plôk. "Eh ie, eh ie, eh ie, kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua, kheun Tuhan dua." Kubi ie, roh meungok kabeh. Sabab ureueng teungoh sakét deuh, deuk grah, deuk grah dua boh. Meunyoe grah tabi ie laôt han sép, nyan ban grah. Teurasa. Keujeuet meunyoe na meumat-mat babah ureueng teungoh meutalkin ka na mat-mat babah, neucok ie bacut neupeubasah ngon ujong sendok. Bèk putôh asa. Sunat-sunat peubasah bibi, kareuna ureueng teungoh grah that-that. Pi bèk neubi lé-lé, memang cit ka ureueng teungoh sakarat. Nyan teungoh sakarat nyan brat that godaan Iblih. Kareuna sipeue teuk nyang taharab. Kheun Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thaibah watèe maté tamong syeuruga. Nyang keu nyan keuseumpatan Iblih bèk uteuk. Meunyoe hana meurumpok baca kalimah thaibah watèe nyan ka abéh tanyoe. Makanya neupeutalkin, "La ilaha illallah." Peutalkin. Tapi ureueng peutalkin ramé, nyoe hai tem lé. Ka meuikat. Lidah nyang ka ceukang hai tem lé, ceukang keudroe. Na seubab. Nyoe ureueng ceukang lidah teugeupintat. Nyang peurtama ureueng durhaka ma ngon ayah. Nyang ka lheueh seujarah Alqamah lam kitab. Ceukang lidah hai tem lé. Padahai Nabi sajan. Tapi hai tem ceukang lidah, ureueng durhaka mak ngon ayah. Nyang keudua, ureueng pajoh hareuem. Nyan ceukang lidah. Nyang keulhèe, ureueng peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Nyang keupeuet, ureueng hina-hina gurèe. Kareuna geupeugah lé Nabi, "Man istakhaffa ustadzahu ibtalallahu bi salasatin." Soe nyang hina-hina gurèe, soe nyang fitnah-fitnah gurèe, soe nyang caci maki gurèe, geubi bala lhèe boh. Nyang peurtama, zaqa rizquhu, geupeuseumpit reuzeki. Nyang keudua, wa nasi'a ilmuhu, geupeutuwoe ileumèe. Nyang keulhèe, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, watèe maté seulamat iman. Keujeuet bèk neuhina-hina gurèe, bèk neufitnah, bèk neucaci maki. Kai kheun lé gob, gob nyang kheun bèk takheun tanyoe. Bèk tasambong, meunyoe kheun tanyoe ureueng Aceh, bèk mita-mita bola sambong kheun. Iem keudeh, iem keudeh. Bèk asa kai peugah-peugah keu gurèe ka meulayeue tanyoe. Ih, teukeut ceukang lidah teupeuntat. Ha, maka meunyoe takot ata nyan hana mudah mak, hana mudah ayah. Nyang geutakotkan lé ureueng-ureueng sadikin salihin, nyang geutakotkan lé para nabi-nabi, nyang keu nyoe keuh watèe maté han seulamat iman. Nyan nyang takot. Han seulamat iman, na'uzubillah. Nyoe bèk teurasa nyaman. Maka jih tanyoe tiep-tiep seumayang kan, bèk tuwoe neubaca seulamat iman. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika. Nyan saboh. Saboh teuk. Allahumma in ka, apa kan? Ya Allah, Allahummakhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn dunia dan akhirah. Teungku, meunyoe tameudoa basa Aceh jeuet, jeuet, jeuet. Lagak basa Aceh. Tapi meunyoe basa Aceh neumeudoa beuna peuet bak awai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sa. Bismillahirrahmanirrahim. Dua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lhèe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Peuet. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, seulaweuet. Sa Aceh aju. Ya, cit meunyoe basa Aceh, sang poh 8 tameudoa, poh 12 ulah habéh. Hai sabab jeuet dumpu dah lakèe. Ya Allah, neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah. Desya ayah lôn, ya Allah. Desya aneuk lôn, peurumoh lôn, lakoe lôn, ya Allah. Neupeuampôn desya cucoe lôn, ya Allah. Nyang kok lagak basa Aceh, nyan teumo lom lam salah. Ya Allah. Neupeuseulamat iman lôn, iman keudua ureueng chik lôn, iman lakoe lôn, aneuk lôn, cucoe-cucoe lôn, ya Allah. Neupeuseulamat iman, iman gurèe lôn, ya Allah. Uma kok gok jeuet teuh. Ya Allah. Nyang ka abéh mandum ata nyan. Ya Allah, neumudahkan rezeki keu lôn nyang haleue, ya Allah. Ya Allah, neubi bèk kupeugöt rumoh, ya Allah. Hal nyang bèk kubloe spring bed, toilet, Honda lom, Nmax, ya Allah. Jih meunyoe meudoa basa Aceh, bèk rinci that. Meuseu bèk detail. Mun, ya Allah, neubi beu-ék lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh. Ka jeuet bèk neuatô trok bak toilet, spring bed, kloset, bèk neuatô nyan. Meunan bèk rinci. Leumpang aju. Ya. Nyang beutingat neuh, sabab dua uroe teuk nyoe ka puasa. Hah? Berarti watèe buka puasa, bahasa Aceh ju. Peuet boh bak awai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Bahasa Aceh ju. Peulom watèe buka puasa, siteungoh mustajabah doa. Beupanyang doa watèe buka puasa. Keu Allah malah kasum tutok, kujai. Teungku, meunyoe panyang doa, ka habéh kueh. Taleueng jaroe teuh kueh. Soe nyang cok péh bèk ilèe. Meunan jih nyoe kon. Watèe buka puasa teungoh geutueng doa, teungoh nyan hana teungoh geuteuhah pintoe doa, teungoh teuhah babah culok beururum. Peue hak teungoh teuhah pintoe doa? Nyan doa keuseulamatan iman, talqin. Nyang keujeuet nyang na mak ngon ayah ka jeuet jak woe lakèe meu'ah. Nyoe nyang durhaka-durhaka ngon mak ka jeuet jak woe lakèe meu'ah. Adék-adék nyang gadih-gadih, beuingat keu ma, beuingat keu ayah, abang-abang. Nyoe syukur alhamdulillah abang-abang nyoe generasi tanyoe bi contoh-contoh keu adék. Abang nyang na mak, nyang na ayah, sayang keu mak, sayang keu ayah. Bèk lé sayang keu Wong Peng Hu. 24 jeuem bak keudè kupi, nyoe HP singét sabé-sabé. Habéh péng sawét, habéh péng nyoe, habéh péng jih, gadoh jok-jok péng keu Wong Peng Hu. Cok HP teugon aplikasi chip nyan, teugon aplikasi game nyan. Meunyoe hawa neumuprang, pasoe nam beurangkat Palestina. Muprang HP titi-titi, titi-titi na umpu 24 jeuem. Cikok jaroe-jaroe, geutanyong jaroe, uroe kiamat ho taba teuk. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ho kamé jaroe lôn bi, ho kamé mata lôn bi, jaweueb uroe kiamat. Nyoe cikok-cikok bak teugon-teugon cit. Hapus keudeh, teugon kheun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, kheun lhèe goe trok hapus. Nyan meunyoe lôn hapus nyan duek keudè kupi aman droeneuh. Peugöt mi mang saboh. Ka peugöt mi, awak keudè kupi laén that lé nyoe ka peugöt yu. Ka meurukoh na ka pajoh mi, meurukoh na lipèng ka 12 pakèt. Peue mi lé. Na udeueng, na. Boh udeueng-udeueng ju. Padum kuboh, peuet ôn boh. Awak meukai, teukeujot, peujeuet le that, boh yu. Iya boh, sangor, sangor, sangor dingin. Sangor dingin lom. Ah, le, ka lheueh pajoh mi, jieb ié nonton bola lihat. Ka poh 11, ka jak woe. Bang, bungkôh martabak dua boh, mi dua boh, bèk keueng that. Beuh, gèt. Espresso saboh. Puwoe rumoh, tok-tok pintoe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Buka mak Honda, pintoe tulak Honda dalam. Nyoe pat mak martabak. Nyoe pat mi keu ayah. Alhamdulillah, kheun lé mak hantom meurukon. Geukheun lé mak pat khauri. Kon khauri mak atau kubloe ilong mak nyoe. Alhamdulillah. Ayah ka teungeut, hana ipat meuta lam keuleumbu. Hai ho, na nyoe pat na ibloe mi lé sinyak lé sagam, alhamdulillah. Ka pajoh mi ngon martabak lé mak ngon ayah. Lé geujieb ié nyoe pat ié lam plôk nyoe hana kuteupeue ié nyoe ka geujieb espresso ayah. Singoh beungoh geukheun bak mak beuklam hana teungeut-teungeut ku beuklam. Peue jeuet ku jieb ié dalam plôk nyan lé peue ié puwoe. Nyang peureulèe peugah ayah meurasa seunang geuteumé pajoh péng yum sawét aneuk, geuteumé pajoh péng yum sawét keureuja aneuk. Oh ya Allah, nyoe keureuja banting tuleueng cok péng peuseunang Wong Peng Hu. Nyoe abang hana payah meulôn peugah pih leubeh carông droeneuh bab nyan. Cuma nyang lôn peugah nyoe neusayang keu mak, neusayang keu ayah. Seumantong na gobnyan di rumoh, na saboh saat eunteuk tunggulah masa-masa keurinduan keu mak keu ayah, tapi hana lé beuliau ka geuwoe bak Allah. Maka keumuliaan tanyoe nyang na mak lam rumoh, keumuliaan tanyoe nyang na ayah lam rumoh. Setiap meuninggai ureueng chik na suara dari langét. Peue ta suara dari langét? Uroe meuninggai mak, uroe geuseumanoe mak, uroe geupeugafan mak, uroe geutanom mak, uroe seumayang mak, uroe tanom mak, na suara dari langét. Dulu kau mudah kau mendapatkan rezeki, sekarang ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapat keampunan dosa daripada kesalahan yang kau lakukan, tapi sekarang ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan cita-citamu, jabatanmu, segala urusan kau mudah kau dapatkan, tapi sekarang ibumu sudah meninggal. Sekarang kau carilah dengan susah payah. Maka jeuet meunyoe na mak na ayah dalam rumoh tangga, nyan tanyoe ureueng nyoe sangat keumuliaan, dumpeue mudah tadapatkan kareuna na ureueng chik lam rumoh mantong. Nyang keujeuet sangat beuruntung nyang mantong mak, sangat beuruntung nyang mantong ayah. Seukian banyak ureueng uroe raya, hawa geucari tangan-tangan geuneuk cum hana lé, melainkan payah geujak bak batèe nisan. Tanyoe nyang mantong mak di rumoh, nyang mantong ayah di rumoh, pandanglah beuliau, kasihlah peue nyang na mudah, peue nyang tacari, jok keu ureueng chik. Meunan kira-kira. Maka jih nyang na mak, nyang na ayah, woe lakée meu'ah. Teungku, lôn watée neupeugah durhaka ngon mak ceukang lidah yoh lôn, tapi mak lôn ka meuninggai, ayah ka meuninggai. Na cara lôn taubat bak mak keu ayah nyang ka hana lé? Lhée boh cara teuk. Lhée boh cara teuk. Pertama, seudeukah niet keu mak. Nyoe cara taubat keu ureuëng chik nyang ka hana lé. Pertama, seudeukah niet keu mak. Asai neuseudeukah neuniet keu gobnyan. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Niat. Tiek ju péng lam céléng. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn. Neutiek ju siribée. Trok lam kubu moto seupoh. Arwah mak weueh geuh. Sawét takeubah siribée seudeukah. Jeuet cit asai neutem niet. Ya, pulom na aneuk-aneuk muda jak rata rumoh jak lakée sumbangan. Nyoe peumuda dua uroe teuk puasa. Jak rata rumoh lakée seudeukah bacut sapo pih na mudah. Untuk buleuen puasa, undang gurée-gurée dari luwa yue dong imum. Peugét ceuramah-ceuramah setiap malam-malam terlebih. Kadang untuk peugét setiap malam Jumat. Jadi peuet goe meurumpok Jumat, peuet goe ceuramah. Cok péng-péng nyan seudeukah keu teungku, undang gurée-gurée untuk dong imum, masyarakat geujak nyaman. Oh ya Allah, lheueh seumayang tanyoe peumuda ikot seumayang, bék lé neuduek-duek bak jalan. Nyoe prang dunia keu lhée peue ka trok peue gohlom, wallahu alam. Tapi prang Yahudi, prang Israel Yahudi deungon Palestina, peu keuh nyoe meunanda prang dunia keu lhée hana teupeu. Tapi dunia ka di ambang pintoe kiamat. Maka sigohlom meunuju kiamat kubra, kiamat sughra seumiké. Nya meunan, seudeukah niet keu mak. Dua, cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Nyang keudua, neumeudoa keu mak, bék tuwoe-tuwoe keu ayah. Minimal doa nyang peuet mantong, nyang singkat. Allahummaghfir laha warhamha keu mak. Allahummaghfir lahu warhamhu keu ayah. Ka jeuet nan. Lôn teungku biasa Rabbighfirli wa liwalidayya. Jeuet cit cuma hana beh mapai muwak-wak bak sot. Rabbighfirli wa li wa li wa li wa. Hana beh tu. Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Nyang keudua, cara tobat keu mak keu ayah hana lé. Nyang keutiga, cara tobat keu mak keu ayah ka hana lé. Nyang keutiga, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak. Meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé a. Nyoe keuh nyoe nyang tagaris bawahi. Nyoe teungoh lagée nyoe keuadaan. Bék bak peutimang gob sampai putôh keuluwarga. Bék lagée nyan akhlak. Nyang gob-gob, nyang keuluwarga-keuluwarga. Bék gara-gara gob, tanyoe putôh keuluwarga. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Maka jih neumeugét-gét kakak beuradik. Syukur alhamdulillah, teuh na buleuen-buleuen mulod undang. Undang kakak, undang adék, bajée-bajée jok keu kakak, bajée-bajée jok keu adék. Inong peuhék ban peugah nangku. Até weueh ata, le keu jih. Ék amoh, ribée meutéh. Ék jih, wah ribée deungoh. Meunoe ju neukira, neukira ju meunoe adak ru lam tika. Meunan aju udeb. Meunoe meucineungieng meunoe mantong, seujarah udeb. Dilée kak geutang, watée mak geujak u blang geukeubah tanyoe bak soe? Along ujeuen. Pi karab poh 12. Lôn siteungoh 10 meunoe karab 2 jam siteungoh. Neuduek mantong? Ya? Poh, leumai droen neuduek lôn yudong. Kan salah droen teungku hana duek. Aku teujeuet duek kursi lagak lah. Padahai ka bunoe ka lôn keureuling. Gét kursi. Lagée kursi nikah janda. Boka babina keudeh kursi nyan. Ada neuduek pih lôn deuk, seunang lôn deng. Nya, jadi nyang peureulée peugah, keu mak keu ayah lé, keu mak keu ayah, keu keuluwarga bék beungéh-beungéh. Bék beungéh, bék pake-pake, bék pake-pake keuluwarga. Seujarah udeb tanyoe ngon keuluwarga jameun. Até mak geujak u blang geukeubah adék bak kakak. Nyoe ka adoe keu siat, lôn keuneuk jak u glé. Gét, mak. Nyan kajak keunoe, kajak keudeh. Nyoe reubah adoe ka eu beuh. Nyan phon. Keubah that adoe, tingku ho lam jak. Peuduek jak, jak hapit-hapit adoe. Na ngon ni maén pui kheun ata karét jameun-jameun nyoe. Hapit-hapit nyan jameun. Ngon ka keu ngieng, ikheun lé ngon maén. Lôn jak maén na adék lôn. Peue adék? Adék ka buang air kecil, ka gantoe pampers. Alèh nyan ka deuk, ka éh lé, ka bibu. Alèh nyan ka seumanoe boh budak. Alèh nyan lheueh peue silap siat peuduek adék bak tanoh beudôh ka jak u mon. Reubah ka meucureh mieng. Geuwoe mak i glé, "Oh, ma pakon idong adék?" Meunoe nangku eu reubah siat, beurukuyuk eu adék ka jak kumpam geutampa. Boh langgôi kakak teuplôh. Geumo kakak, siat noh, teumpat lôn. Lôn keumeung tanyong, geupoh kakak gara-gara soe? Gara-gara adék. Nyang rhah ié adék soe? Kakak. Nyang peuék adék laén soe? Kakak. Mandum kakak kan na lom beusifat abang. Abang. Na miong, ya, geucok miong, geuseutôt miong kayak garo-garo adék. Watée jak sikula, abang geupeuék adék di tangieng, ka na tangieng ka boco. Geuhua adék peuék ateueh. Nyang geukok, aleng pajoh bu, saboh piréng dua-dua ngon adék, abang geupajoh ulée, adék geujok iku. Paih gak jameun. Jameun hana odong-odong jameun. Situek kuneng geukoh lé yah. Geuboh adék lam situek, geuboh ayah, geuhu lé ayah. Nyan adék ka bunoe ka rhot hu situek soe. Cit tanyong bak ureuëng tuha jameun kan? Kiban bahagia jameun. Pakon jinoe watée ka sama-sama rayeuk, sama-sama ka na jabatan, sama-sama ka carông, pakon tom pake-pake. Nyan ci pike sigoe peutrok keunan. Peujeuet jameun watée beuet paih gét, seubeutôi jih ka meudeh ka watée hana akai tam pake. Nyoe teuka na peunoh akai bak tam pake lé meudeh. Nyoe bak peutimang gob ka putôh keuluwarga. Nyan ureuëng meupake adoe aduen neupeuweueh mak lam kubu. Neupeuweueh até mak lam kubu. Sampai geukheun lé mak, "Neuk, bék tam pake." Geujak malaikat kupam, malaikat. Kacok aneuk keu pagot that. Kacok aneuk keu kai miyueb, kupam, bék kam pake. Na tinggai tu keunan. Ha, maka jih bék pake-pake lé. Ureuëng putôh keuluwarga, mak, ayah, kon buet maén-maén nyan. Kon buet maén-maén nyan. Beutaat neuthat-that, man beuruhot ka ipreh. Man beuruhot ka ipreh, bék neumpake keuluwarga. Bék neuputôh-putôh keuluwarga, neumeukunjong-kunjong, neumeujak-jak. Neujok peue nyang na mudah. Dilée jameun na sidroe ureuëng saleh. Saleh taat ureuëng, cukôp brat taat. Saboh uroe geujak teuk u Meukah, geujak ibadat. Geunak tawaf, nak baca Quran. Dalam peurjalanan na geumé méuh sibatang. Ingat geuh bak jalan nyoe, kureueng nyaman até lôn ka na méuh. Takeu bak jalan peue-peue. Meureumpok teuh lam padang tandus na rumoh. Rumoh ureuëng saleh lom ulama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na nyoe?" "Lôn nak jak u Meukah, tapi nyoe na méuh sikrek, kureueng nyaman lôn. Hana mangat até lôn bak jalan. Jeuet lôn simpan bak droeneuh Syekh, gurée, untuk lôn woe Meukah lôn cok pulang." "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Simpan bak lôn, simpan bak lôn. Jeuet lôn, amanah, insya Allah, amanah." Geucok lé ureuëng nyan geusimpan. Lé ureuëng saleh nyan. Beudôh ureuëng saleh nyan jak u Meukah. Lheueh peubuet ibadah di Makkah, hari berulang hari, geuwoe. Geuwoe rot rumoh nyan geuwoe, troh keunan tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Ka tan su saleuem. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb. Até hana mangat lé kan. "Assalamualaikum." Ipuka di pintoe, brah. Ka na manyak buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Neuk, ayah ho?" "Ayah lôn meuninggai." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Neuk, ayah na geukeubah-keubah wasiat aneuk meuh, na, na?" "Nyoe na teupeue meuh." "Allahu Akbar. Ka paki meuh lôn." "Neuk, na sinyak kalon-kalon meuh, lam lamari na keubah?" "Hana teupeue ayah lôn hana meuh." "Oh ma, ya Allah, ya Rabbi, paki teuma nyoe." Hana pat tanyong lé meuh nyang sikrek. Masa nyan mantong Malik bin Dinar. Nyan ulama, ulama besar Malik bin Dinar. Geujak teuh bak gobnyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Syekh, Abu, gét." "Kiban na?" "Meunoe Abu, lôn jak u Meukah, lôn keubah meuh sibatang bak Syekh, bak gurée. Lôn anggab gobnyan, lôn rasa gobnyan amanah. Teuma, nyang keuh lôn woe dari Meukah hana lé nyang ka meuninggai. Jadi lôn tanyong keuluwarga hana wasiat, pih hana geuteupat nyan. Nyoe lôn susah lôn bacut kiban cara." Kheun Malik bin Dinar, "Roh ureuëng saleh, roh ureuëng mulia meusapat bak makam Ibrahim." Kon bak kubu, makam, bak makam teumpat Nabi Ibrahim geuhôi ureuëng watée jak umrah, jak haji. Ci jak keunan, jam 2.30 malam ci meuhôi, meunyoe na geuseuôt, berarti inan roh awaknyan. Teuk tanyong, teuk tanyong, teuk nan roh inan. Poh 3 malam geujak teuk keunan. Malam Jumat lah. Troh keunan geumeuhôi, "Fulan bin Fulen, na droeneuh inoe?" Tana su. "Fulan bin Fulen, peue na roh droeneuh inoe?" Tan seuôt. Fulan bin Fulen peuna roh droeneuh inoe, hana seuôt, mampu tadong malam. Dijula-jula malam, keunan hana ureuëng seuôt geuwoe ju. Geuwoe geubeurangkat lom geujak bak rumoh Malik bin Dinar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ka lheueh lôn jak beuklam, lôn meuhôi padum-padum goe hana suara, hana soe seuôt." Watée geukheun hana soe seuôt, Malik bin Dinar beurubah laju geuh. Mana beurubah? Kok bisa ureuëng saleh hana inan? Kok bisa ureuëng taat hana inan? Kheun Malik bin Dinar, "Hana inan, hana soe seuôt. Paki méuh lôn." Nyang méuh cit ingat geuh. Kheun Malik bin Dinar, "Tulông jak keudeh u nanggroe Yaman, ideh na saboh mon. Mon nyan meusambong babah deungon neuraka Jahannam, geupeunan Mon Beuruhut. Ci jak bak mon nyan, inan meusapat roh-roh ureuëng jahat. Ci meuhôi eunteuk, meunyoe na inan teuk inan ci tanyong méuh gata." Beurangkat lom jam 2.30 malam, trok keunan bak mon nyan. Gohlom trok bak mon, ka deuh kalon ureuëng ubé raya lam mon ibeudôh itam. Ibeudôh lam mon ubé raya, icungke lam mon, ibeudôh krupuam lé seumpoh, icungke lé seumpoh. Allahu Akbar, hana jeuet jak. Heuh ma, ya Allah, meunyoe nyan lam mon hana jeuet jak. Nyang tinggai geumeuh. Huköh, ya Allah, nyan pih yo teumeuh peuléh. Kiban cara teuma nyoe geupaksa geujak. Troh keunan bak binéh mon geumeuhôi teuk, "Pulan bin Pulen na roh droeneuh inoe." Geuseuôt ju, "Lôn na i dalam." Huköh, ya Allah, méuh lôn pan beudua. Hana geupeusingoh lé nyan dikeue eunteuk yo ju. Neuwoe ju méuh droen iyup tangga lôn tanom. Iyup tangga lôn tanom neuwoe inan neukueh. Dudoe bak geunak woe geukheun peujeuet droeneuh keunoe, seudangkan droeneuh ureuëng saleh, ureuëng taat, ureuëng mulia, ureuëng além, peubuet keunoe. Geujaweueb teuh, "Lôn, geusiksa lôn lé Allah kon kareuna hana seumbahyang, geusiksa lôn lé Allah kon hana puasa, geusiksa lôn lé Allah kon kareuna hana lôn jak beuet, geusiksa lôn kon lôn kareuna hana ibadat, geusiksa lôn lé Allah kareuna lôn na adoe lôn saboh gampông, hana lôn kalon, hana lôn jingeuk, hana lôn tanyong kiban keuadaan naseb dih, kareuna lôn sibok deungon ibadat droe lôn, hana lôn peureumeun adoe lôn di saboh gampông, maka Allah geusiksa lôn, lôn putôh keuluwarga. Lôn mohon bak droeneuh, neuwoe neukueh méuh, neutulông jak nanggroe pulan, neumeurumpok adoe lôn, gampông pulan, rumoh pulan, nan jih pulan, neulakée ridha keusalahan lôn. Han ék lôn theun lé, lôn geupoh lam Mon Beuruhut nyoe, han ék lôn theun lé. Neuwoe siat neulakée meuáh bak adoe lôn, neuyue peumeuáh salah lôn." Geumoe lam mon. Di ureuëng bunoe geuwoe ju. Geuwoe keudeh ureuëng nyoe nilai gakueh méuh lé nyan. Ban troh keudeh yue tangga bang geukueh-kueh, meuteumek lagée sot méuh. Cukôp amanah ureuëng, lagée sot meulecet tan geubalot lom. Geucok méuh nyan sibatang geubalot geujak ju keudeh bak gampông nyang geusikisah lam mon bunoe. Troh keudeh bak gampông nyan geukalon trok keunan. Na saboh rumoh lagée lam mon kisah sama mandum. Geungieng rupanya na sidroe ureuëng ka tuha. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droen nyang nan Fulan?" "Nyoe." "Nyoe gampông Fulen?" "Nyoe." "Nyoe rumoh droen?" "Nyoe." "Droen na abang?" "Bék, bék ceukeut abang lôn, bék panggil nama abang lôn bak lôn, bék. Lôn neuk tanyong na abang, na abang lôn, tapi na lagée hana. Na lagée hana. Gobnyan hana peureumeun lôn, gobnyan hana geutanyong lôn. Uroe gét buleuen gét, gét ijok breuh-breuh, ijok peue-peue nyang na muda ka adoe keuluwarga. Lôn buleuen puasa meusapeue hana lôn rasa. Meusinoe aneuk keurumoh hana geuteupeue jok keu lôn, meusaboh sirup hana teupeue bi keu lôn. Igob mandum na ipuwoe sie taloe jalan ijok keuluwarga. Lôn deungon ié babah putéh lôn hawa lôn hana sapeue. Meukeuna mantong abang lôn tanggeunik na keu lôn. Bék neupeugét, bék neuhôi nan gobnyan dikeue lôn, weueh lôn that-that bék." Geukheun lé ureuëng bunoe, "Abang droen ka neutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abang droen geuteumpatkan lé Allah bak teumpat nyang hina, bak saboh mon nyang mon nyang meusambong deungon babah neuraka Jahannam, nyang mon nyang geupeunan Mon Beuruhut, keunan geuleutakkan abang droen lé Allah. Kareuna abang droen putôh keuluwarga. Abang droen geumohon bak lôn geuyue jak keunoe geuyue lakée ridha, geuyue lakée peumeuáh siat. Neupeumeuáh keusalahan gobnyan. Han, han lôn peumeuáh. Weueh that até lôn, han lôn peumeuáh. Sakét that-that, sakét that-that lôn ingat keu gobnyan. Meudeupeuen nit na han lôn. Gobnyan malém geuh, taát geuh, tapi geuingat keu droe dan geuingat keu lôn. Lôn hana mak, lôn hana ayah. Lôn pike gobnyan jeuet keu abang. Kupike gobnyan jeuet keu mandilah ayah lôn. Tapi seulama hana mak, hana ayah lôn lagée nyoe naseb lôn rasa. Lôn peumeu'ah keusalahan ayah, lôn peumeu'ah. Geuseuôt ureuëng malém nyoe, lôn peumeu'ah keu disayang that-that gobnyan dalam ban beuruhot. Kana sidroe ureuëng inong maka leumbot that até. Geuseuôt sikrek bak ujong, lôn peumeu'ah keusalahan gobnyan. Lheueh geupeumeu'ah nyan sinan keuh glah gobnyan lam mon nyan hana keunong poh lé. Rupanya beutaát teutap that, beumalém teutap that, meunyoe putôh keuluwarga teutap man beuruhot masoe. Maka jih bék mayang-mayang ngon keuluwarga. Bék gara-gara bak peutimang gob sampai keuluwarga teutayum lé. Igob peurusan teuma tanyoe nyang keunong siksa mak lam kubu, watée maté droe-droe teukeunong siksa singoh. Nyan ureuëng putôh keuluwarga. Makanya, ureuëng cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, peurtama seudeukah niet keu mak, keudua meudoá keu mak, nyang keulhée meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak lé ayah. Nyan cara taubat keu ureuëng hana lé. Jadi, keu mak keu ayah ingat bandua. Nyang keudua, ureuëng watée cikang lidah teuh geupeutalkin, peurtama durhaka mak ngon ayah, keudua ureuëng pajoh hareuem, keutiga ureuëng peubuet desya rayeuk hana tobat-tobat. Desya paleng rayeuk hana jak beuet, nyang paleng raya desya. Kana hana sah seumayang, kana hana beuet. Hana sah puasa, kana hana beuet. Hana sah haji, kana hana beuet. Hana sah meusuci, kana hana beuet. Hana sah sigala ibadat, kana hana beuet. Ureuëng nyang hana jak beuet paleng raya desya. Nyang ka nyan dak jeuet lheueh nyoe bék lé tatinggai beuet. Abang-abang peugét beuet simalam. Aneuk muda peugét beuet meugreb. Lheueh seumayang meugreb beuet ju. Insya top ju. Sabab tanyoe aneuk muda hana jeuet that. Jibeungéh keu teungku ni. Ya, meunan. Peugét beuet aneuk muda, peugét beuet. Aneuk ketua pemuda, ajak pemuda-pemuda laén. Mita teungku-teungku sidroe, gurée-gurée, yue peubeuet tanyoe. Nyan hana mada lé tawét-wét, hana mada-mada lé. Nyoe droen kompak that, lagak that, jroh that. Lagée malam nyoe meunan seterusnya sampai tawoe bak Allah. Ya, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang jipeubuet taát, ureuëng seudia teumpat geubri pahala lé Allah. "Man sanna sunnatan sai'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyang jipeubuet maksiet, ureuëng seudia teumpat geubri desya lé Allah. Ka that-that buet aneuk muda malam nyoe, iseudia teumpat untuk peubuet taát. Walaupun singoh ipeugét lom laén-laén. Singoh peugét lom, buet jih malaikat hom tuléh pih. Tuléh nyoe sigoe, tuléh jih sigoe. Tapi insya Allah pemuda ke depan bujroh. Ya, beujeuet keu labang gampông. Ya, meunan. Nyan nyang cekang lidah. Lheueh geupeutalkin teusuet nyawöng, cok jaroe peuduek ateueh dada, rahôb muka, alèh nyan cok manyét peutamong lam kama seumanoe. Teuh seumanoe manyét, ureuëng agam bék tamong lam kama manyét ureuëng inong, ureuëng inong bék tamong lam kama manyét ureuëng agam, keucuali mahram. Keucuali meunyoe na ureuëng inong jok bak ureuëng inong jok. Teuma ureuëng inong seumanoe manyét bék lhok-lhok rakyueb ija, meunyoe hana lapék. Sekalipun sama-sama inong. Sabab hanjeuet teupéh kulét tanyoe deungon wilayah mulia manyét. Bék teupéh. Kira-kira hana lapék, berarti uet ateueh ija mantong. Bék teuseuntuh, bék teuseuntuh. Manyét punya malu. Ureuëng agam hanjeuet tamong-tamong lam kama manyét ureuëng inong. Bék teudong inan. Nyoe soe nyoe? Pak Cik. Ha, nyan meunoe, cok Pak Cik, seumanoe Pak Cik ilée, enteuk baru seumanoe manyét. Angkong-kong buet keunan lam dalam. Ha? Makanya watée seumanoe manyét, peugét tabeng, peugét ija, tôb, tôb, bék na ureuëng. Alèh seumanoe, seumanoe manyét hana that capek, kareuna jih hana payah niet. Hana wajéb niet seumanoe manyét. Man teukeudi ureuëng gampông na geuniet bék neupeukaru, bék meupaké raya nyan teuk. Hana payah niet, payah niet. Ikeu lé manyét seumanoe ju lé teuk meupaké lom. Bék meudawa, bék meudawa. Cuma kaso jih hana wajéb niet kareuna tuntut peusuci. Nyang wajéb niet manoe rayeuk. Nyang wajéb niet. Manoe ku manyét meujunub. Manyét meuhadah rayeuk. Gadôh hadah ngon sabab maté. Gadôh hadah ngon sabab maté. Hana payah manoe lé. Nyang keujeuet nyang beu-beu manoe junub lagée maté ju hana payah manoe lé. Bak tasawuf kan? Ka gadôh hadah. Ya, meunan. Teuma manoe manyét teuk le cara. Na nyang saboh-saboh gampông hi sikureueng, saboh-saboh gampông hi limong, kan? Nyang namun nyang peureulée peugah, seumanoe manyét sekurang-kurangnya seumanoe atau ka taplé ie suci menyucikan ateueh manyét nyang ka selesai. Cuma ladôm geucok sunat-sunat, beu ié sikureueng, boleh. Teuk tanyong bak gurée-gurée teuk cara seumanoe. Bék talakukan ateueh nyoe ha teumé woe teuk. Alèh nyan lheueh seumanoe manyét, cok peugafan. lheueh peugafan, cok manyét peuduek u luwa. Cuma leubeh mulia, leubeh mulia. Dilée-dilée jameun na. Na, dilée-dilée jameun. Teuma jinoe sang hana na that lé. Karena jih meunurot keuadaan ureuëng awai-awai kadang na. Lagée barokon tajak-jak u blang, kan na ureuëng wak-wak kanji bak binéh blang. Lam Langong Raya, teuk lé geuwak kanji, cok kanji pleh lam blang. Geupeugah hak blang, tingat pajan blang pajoh kanji. Ilong na jameun di dewan lôn, tapi dudoe hana lé. Sabab ureuëng ka gak beuek-beuek ka muphom. Awai, awai meunan. Lagée ureuëng teut apam buleuen Safar, geupeugah hana.